Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se longx nyei fai oc? A'hneiv dongh waac ih muonz mbuo buatc fai aengx maaih mienh, mv zeiz maaih mienh aqv, loz nyei. Aengx daaux nqaang daaih caux mbuo yiem naaiv a'hneiv haic za'gengh longx nyei oc. Da'liuz aengx duqv kungx nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv zuov lauh haic oc, ndaamv-hnyangx saah oc. Naaiv nor, aav lamh deix oc, deix bun yie mbuo jangx gorngv jangx haiz la'kuqv nyei. Mingh haaix ndau daaih longx nyei fai? Yie mv baac jangx gorngv mbuo lorqc naaiv oc, mv baac mbuo duqv buangh doic nyei naaiv, muangx aqv, wuov mienh doic mienh buangh yaac wuov mbuo. Dangh haaix nyungc duqv gorngv waac. Yie laengz zingh Ziouv lorqc duqv mingh wuov Jaav-Zei Guoqv yaac mingh taux Taiv deic duqv buangh mienh muoz-doic ziex ziex dauh nyei. Liuz maaih deix oc mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo a'hneiv haic duqv haiz mbuo ih hnoi buatc mienh nor, yaac a'hneiv haic nor oc. Liuz yaac gengh a'hneiv nor, hiuv duqv mbuo gengh muangx oc nor, mbuo gorngv buatc yie mbuo jatv, mbuo yaac caux jienv jatv, aav dangh buatc yie mbuo nyiemv, mbuo yaac caux jienv nyiemv nor. Hnangv naaic dongh diuc hnyouv haic gengh nyei longx haic nor, duqv haaix nor gengh haih orn yie mbuo hnyouv gau nor. Liuz maaih yiem wuov Laac Zaa Guoqv nyei mienh muoz-doic oc, gorngv se mbuo deix oc, gorngv se yie mbuo yiem Namh Sai naaiv se muangx nyei oc, jangx taux deix yie mbuo jiu-baang oc, gorngv meih bieqc mingh nor mbuo gorngv se Namh Sai mienh jangx taux dauh dauh nor oc. Nor hnangv naaic, ih hnoi oc yie gorngv a'hneiv haic dongh wuov mienh muoz-doic mbuo yiem wuov Namh Sai wuov jiu tong muangx naaiv oc. Liuz ziex ziex dauh nyei yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem Taiv deic ziex dauh nyei, gengh yaac a'hneiv haic, yie gengh yaac a'hneiv haic duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv oc. Za'gengh longx nyei, za'gengh mbuo haiz hnyouv kuh yiem nyei, gorngv maaih mienh muangx mbuo nyei, maaih deix gorngv yie mbuo haiz liuz ga'laaic za'gengh naaic zingv ndaangc loz-hnoi, loz-hnoi nyei waac nziex zanc mv maaih mienh nyei, ninh mbuo mv hiuv gorngv gorngv waac mienh corc yiem nyei. Ninh gorngv ga'laaic zoux yietc zungv naaic jiex nzengc mi'aqv, mv maaih deix mienh aqv nor. Gorngv, Ov, corc yiem nyei, ga'laaic gorngv mv maaih deix mienh, haaix jangx la'guaih muangx mienh nyei loz-waac lorqc. Laengz zingh Ziouv ziex dauh ninh mbuo gorngv mbuox mbuo hiuv oc. Yie hnamv mbuo cingx yiem dorngx buatc mv nangc hnangv yietc gau wuov niaa, yiem haaix ndau fai naaic longx nyei fai? Longx nyei oc, laengz zingh Ziouv. Yiem wuov kaeqv biauv. Biauv, nyungc diqv dien. Longx nyei oc. Hnangv naaic naaiv, yaac nyei liuz mbuo mangc gaax, yietc zungv zungv sieqv dorn hnangv liuz nor, yie hnamv daaih maaih camv nyungc dongh wuov mbuo gorngv taux diqv dien liuz lomh nzoih taan mangc gaax, meih mbuo zoux nyei caux ganh bung zoux nyei fai hnangv deix nor, gorngv taux nzaaux hmien se mv zeiz gorngv benx aqc nyei jauv, hec nyei jauv, mv baac yie hnamv daaih gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei za'eix zoux nyei mv fih hnangv nyei aqv. Hnangv nor naaic cing ndaangc, mv hiuv gorngv cing meih ganh naaic, meih maaih haaix nyungc za'eix dongh meih loc zanc-zanc nzaaux hmien fai meih zanc-zanc mbuox mienh goux jienv hnangv deix nor zoux bun hmien mv cuotv domh mueic fai mv guaih cuotv ga'naaiv bun jangx mienh gorngv butv laaix fai butv qongx butv gong dien oc. Ziex nyungc nyei buatc mv maaih nyei, cingv cing nzengc nzengc wuov. Seix taan bun mbuo lomh nzoih duqv buatc gaax. Fih hnangv nyei oc, mbuo nyei sin-seix naaiv mbuo daaih zuqc zanc-zanc fioux nzaaux nzengc oc. Liuz nor mbuo hmien naaiv, maaih deix mbuo hmien youc youc nyei lorqc haaix naaiv, ninh maaih deix mbuo nzaatv ga'naaiv nor mv benx hnyouv, mv baac maaih deix naaiv mbuo mv nzaatv naaic ninh mbuo nyei hmien ganh cuotv ga'naaiv. Mbuo lungh ndorm yaac zuqc nzaaux, maaih deix lungh aanx dungv zoux gong nzuonx daaih duqv aengx zuqc aengx nzaaux, lungh muonz yaac aengx nzaaux. Mbuo dorh ga'naaiv mbiaangc nzaaux mbuo hmien, ninh mbuo dorh se jauv nzengc nyei daaih tengx mbuo corc corc naaiv mbuo nyei loz dongh loz dienh lorqc haaix oc. Maaih deix naaic mbuo nyei ndopv daic nor ninh benx dongh loz dienh nor, ninh mbuo zuqc corc ninh nzengc lorqc haaix, zoux bun mbuo hmien naaic ninh ganh lunx mbiaangc aqv. Se gorngv meih mbuo mv duqv hnangv naaic zoux jiex nor, mbuo mv dorh la'bieiv mv dorh hnyouv daaih supv zoux, mv baac mbuo nyei se jauv wuov, siang se jauv wuov, daaih tengx mbuo corc corc hietv jienv ga'naaiv mbiaangc liuz corc mbuo hmien, corc naaiv mbuo zorqv ngaangc lorqc haaix deix dorngx naaiv oc. Liuz nor mbuo zuqc corc nzaaux nzengc liuz nor mbuo hmien naaic ninh mv nangc cuotv duqv mueic. Liuz maaih deix mbuo cuotv duqv mueic naaic weic zuqc mbuo hmien naaic zanc-zanc ninh maaih jienv wuov, cuotv jienv mbuo nyei wuov deix, ninh blatc wuov maaih hmei camv haic oc. Mbuo ganh cuotv naaic mbuo hmien maaih deix mbuo ganh sin cuotv. Liuz nor caux jienv wuov mbuo yaac zuqc nzaaux nzengc nyei liuz se caux jienv dongh wuov se gorngv meih mbuo buatc mbuo duqv mueic cuotv fai buatc duqv mueic cuotv naaic, mbuo nyei buoz mbuo jiuv yaac zuqc longc nzengc nyei, mv dungx la'guaih ndau hlopv gorx daaih ning duqv mueic lorqc haaix naaic, daaih ninh aengx jaa omx daaih hmien huv oix waaic oc. Hnangv naaic, ninh mbuo longc se jauv lorqc haaix zoux hnyouv nyei baac hietv hluo taux mbuo hmien naaic zuqc nzengc nyei. Se jauv naaic mv zeiz maiv kuv tiex nyei, mbuo zuqc dorh mingh nzox nzengc nyei. Zuqc longc hnangv nyei guoqv naaic nor maaih bleach, zuqc zanc-zanc bleach mbuo nyei se jauv. Mbuo Janx-Taiv mbuo heuc haaix douh oc. Liuz Janx-Zei haaix nor heuc maaih deix gorngv qaqv deix qangx fai mbuo daaih dox daaih njang, zoux ninh nzengc, zoux ninh wuov, mv maaih deix ga'naaiv hlopv liuz, mv nzunc naaic mbuo nzaaux hmien naaic ninh mv zueiz, mv dorh wuov gaeng daaih bieqc mbuo hmien nyanc mbuo hmien lorqc haaix hnangv naaic nyei. Zien-zien naaiv bouh tongx naaic mbuo daaih hnangv naaic zoux duqv nyei lorqc. Nziex dorh muangx mbuo, dorh liuz mbuo maaih hnyouv za'eix lorqc haaix, Mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo hnangv nor nzaaux, aengx mbuox deix mienh muoz-doic oc. Nzunc mbuo mangc gaax, liuz mbuo wuov dauh liuz nyei za'eix se hnangv nor. Yie, laengz zingh cing gorngv daaih lorqc nor, yie gorngv taux hmien naaic zien-zien zinh ndaangc yie mv nangc goux mangc nyei hmien. Liuz nqa'haav mingh haaix nor, nyei dorc naaic ninh goux goux yie 4 hnyangx mv baac maaih ziex dauh gorngv, Ov, meih nziex caux jienv meih daaih nor. Maaih deix yie sin daaih guaih sortv nzaaux hmien siepv-siepv nyei mingh mi'aqv nor. Maaih dauh doic mbuox yie gorngv, Meih ih zanc nor corc mv gaengh zaih, gaanv deix zorc deix meih hmien nor. Naaic gorngv, Ov, hnangv naaic nor, ih zanc yie mv baac hnangv naaic orqc, mangc goux longx nyei hmien deix aqv nor. Yaac mv dungx bun nyutc, ba'laqc yuoqv jorm ziux, ziux zuqc hmien hnangv naaic, nzaaux hmien yaac gengh nyei longc sic jaauv faix nyei wuov, sortv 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 nzaaux hnangv naaic aqv. Mv baac se gorngv yie hnamv daaih gorngv mbuo yiem wuov Taiv deic nor ndongc lai-nzeix nor, mv baac haac ba'laqc wuov sortv jiex ndaangc nor, lai-nzeix sortv, lai-nzeix sortv nor, ba'laqc wuov sortv jiex ndaangc ba'laqc hnangv nor haaix nor, longc sic jaauv dongh wuov, sic jaauv dongh wuov mbuo nzaaux sin wuov nyungc, sic jaauv faix wuov nyungc wuov nor, hengx hengx sortv faix, sortv deix nor qaqv deix mv baac duqv nyei lorqc. Yiem mbuo ganh nyei hmien orqc, maaih deix hmien hnangv yie nyei hmien nor, yie zuqc qiemx zuqc longc qaqv deix nyei, mv baac maaih deix nor gauh hnangv nor, mv baac hietc daaih daaih hmien fih hnangv hnangv naaic orqc. Yie mv baac longc sic jaauv nzaaux nyei hnangv naaic. Yie naaic, sic jaauv yaac longc, wuom-un yaac longc jiex, wuom-namx yaac longc jiex, wuom mv jorm mv namx yaac longc jiex. Haaix nyungc yaac longc nzengc, weic zuqc yie zinh ndaangc naaic dongh mueic camv aqv. Dongh mueic camv daaih ninh mba'zorng daaih nzengc sic, yie mangc hnangv deix gomh naaiv, haaix zanc mangc yaac nzengc sic nyei liuz, nzaaux hmien naaic gengh mv haih nzaaux, weic zuqc mbuo hmien aengx faix oc. Zinh ndaangc naaic hmien faix nyei, weic zuqc mbuo nzengc hingh bueix yaac mv hiuv. Nzaaux hmien naaic mv haih nzaaux liuz, mienh gorngv oix zuqc yietc hnoi buo nzunc nzaaux cingx daaih mv cuotv dongh mueic. Nzaaux liuz yaac cuotv nyei. Ninh gorngv zuqc longc nduov waac fu'jueiv nyei nzaaux sin ga'naaiv naaic, weic zuqc ninh mv hietv ga'naaiv nduov waac ba'laqc hoic mbuo, haiz mbuo longc nyungc nzaaux, nzaaux liuz yaac cuotv nyei. Liuz nor, hnangv deix nor zoux yaac za'gengh dongh mueic naaic nyei nyoi nyei nyatv nyei liuz. Yie aengx maaih nyungc se mbuo guenx mingh da'faanh hiuv duqv gorngv mbuo nyei hmien maaih dongh mueic nor, mbuo zueiz jienv ndau naaic, mbuo nyei buoz naaic yietv dingh mv zoux gong nor ziouc gaanv deix nyaiv nyei. Mbuo haaix ndau haiz mbongx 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 wuov naaic ziouc guaaih guaaih nyaiv nyaiv ning ning, jaa zoux jaa camv, jaa zoux jaa camv, mangc zoux gorngv naaic hmien naaic gengh mv benx mangc aqv. Coix daaih coix yie mingh haaix ndau naaic yie daaih mba'biei waan njiec daaih gomv jienv hmien, fai ndongx jienv muoc mv bun mienh buatc mbuo hmien, weic zuqc wuov ninh dongh mueic camv jiex ndaangc. Liuz ninh aengx gengh mv benx mangc nyei aqv. Liuz yie naaic aengx benx wuov hmien camv nyei mienh oc. Yietv lauh deix naaic ninh hmien yaac youh youh nyei, za'gengh mangc fih mv benx mangc nyei aqv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv hnangv jangx deix liuz gorngv nor, mbuo hmien jeiv camv naaic mbuo zuqc goux mangc mbuo ganh naaic zuqc za'gengh nzaaux oc. Yie naaic hnangv nor naaic gorngv mbuo mienh naaic ninh maaih ziex setv nyei oc. Gorngv taux maaih deix naaic ndopv nqaai, maaih deix naaic ndopv bieqc, yietv buangh deix hnyouv yaac haih faan zuqc mbuo haih sietv nyei aqv. Liuz yie naaic benx nduov maaih youh camv nyei mienh hnangv naaic nor. Yietv lauh dien naaic nduov waac deix mbuo nyei hmien naaic buatc youh youh wuov nor gorngv, ov, mbuo naaic daaih hutv hutv ganh mba'zorng cuotv daaih nor, haih zin duqv jaux nyanc nyei naaic nyei aqv. Hnangv naaic nor yie zuqc longc dien wuom-un nzaaux liuz aengx longc wuom-namx liuz nor, nzaaux liuz hmien, cuotv liuz nzaaux hmien caux nzaatv hmien nyei ziangh hoc hmien naaic gengh mv muoqv aqv. Weic zuqc mbuo zoux gong naaic gengh zoux mv dungx daaih zanc-zanc huo hnangv zinh ndaangc hnangv zanc huo ga'naaiv nyei hmien naaic gengh mv benx mangc. Liuz naaiv haiz mbuo gorngv hnangv naaiv gorngv naaiv yie ziouc zuotc jienv ninh mbuo zoux oc. Nzaaux hmien naaiv za'gengh nzaaux muoqv nyei liuz aengx nzaatv ga'naaiv, za'gengh nzaaux nzaatv baac naaiv mv kuatv naaiv hmien naaic gengh mv muoqv ninh naaiv weic zuqc mbuo nyei buoz naaic mbuo zoux gong daaih mbuo zoux lai-hnaangx daaih mbuo nanv lui-houx oc, zorqv naaiv zorqv wuov ninh laih hopv nyei aqv. Hnangv naaiv nor mv baac oix zuqc goux deix mbuo ganh liuz aeqv, se gorngv mbuo gorngv corc hmien fai nyaiv hmien naaic, mbuo gorngv zoux duqv nyei, mv baac se gorngv hnoi-hnoi zoux naaiv, ninh zoux bun mbuo nyei ndopv nyei wuov ga'nyiec wuov kang mbiaengx wuov ninh da'baav mienh naaic ndopv ba'laqc lunx jiex ndaangc nor, hnangv naaiv zoux naaiv ninh youc mbiaatc, weic zuqc dangh ninh ba'laqc taqv bieqc taux gu'nyuoz ndo haic nor, mbuo ganh mangc gaax mbuo se ziangh daaih benx haaix nyungc mienh nor maah. Liuz nor mbuo zoux ei deix nduov waac mbuo ganh ziangh daaih benx haaix nyungc mienh nyei. Eix leiz se hnangv nor mbuo dorh waac zanc-zanc hmien youc youc nyei daaih daaih longc ndau hmien hnangv zanc yaac nqaai kuatv zuqc deix yaac za'gengh haih nzaeqv nyei wuov nyungc waac nyungc mbuo yaac mv haih fih hnangv oc. Hnangv naaic nor gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei mbuo ganh hiuv nyei aqv. Mv hiuv gorngv cing naaic meih nyei ndopv se benx nqaai nyei fai benx hnangv deix nor dongh haaix setv deix. Yie yaac daaih ndopv youc nyei, daaih haaix zanc yaac cing jienv hmei yiem aqv. Ndopv haaix zanc yaac youc nyei, zinh ndaangc lorqc maaih deix mueic yiem naaiv haaix baac lorqc haaix liuz, yie ganh zanc-zanc oix zuqc corc nzaaux liuz caux jienv ganh mv jiuv hmien lorqc haaix liuz, zanc-zanc nangc maaih deix mueic maaih norm baav norm baav lorqc haaix zanc zoux naaic hnangv naaic. Deix mueic naaic meih ning liuz ninh maaih jienv ninh nyei mbiaengx liuz deix hnoi ninh cuotv nyei aqv. Ninh nor bun ninh huv cuotv nor, zorqv cuotv nzengc, yietc zungv ninh jienv mbiaengx nor, ninh mv maaih dongh weic nyei, gauh longx deix bun mbuo zanc-zanc nzaaux nor tengx duqv nyei. Youx nzengc nyei, da'liuz nor mv zeiz youc youc nyungc mienh saah? Mv zeiz youc youc aqv. Zinh ndaangc nor yiem daaih duqv youc youc wuov nyungc nor, wuov nyungc mienh nor, mv baac zanc ei zieqv duqv gau mv zeiz nor, weic zuqc hnangv yie gorngv zinh ndaangc yie mv duqv hietv hnyouv nyei mienh. Nor mbuo gorngv taux nzangc mienh nyei jauv liuz oc, maaih wuov m'jangc dorn yaac muangx nyei nor, m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei oc, mbuo zoux yaac fih hnangv hnangv naaic nyei, mbuo zuqc longc deix sipv jauv nzaaux, mv zeiz gorngv dongh mueic nor kungx sieqv dorn benx hnangv, maaih deix nor buatc m'jangc dorn nyei jun jun joih joih fih hnangv nyei nor. Hnangv naaic oc. Liuz gorngv taux naaiv nzangc hmien naaiv, yie aengx hnamv taux wuov mbuo nyei gu'nguaaz, maaih deix naaic oc, gu'nguaaz yangh jauv mengh mengh daaih daaih naaic, hmien naaic maiv maaih maiv miuc nyei, ken jienv mingh hnangv naaic mv tengx nzaaux aqv. Hnangv naaic nor mbuo oc, benx domh mienh mbuo gorngv taux nzangc hmien naaiv, mv dungx kungx nzaaux gorngv mbuo ganh nyei hnangv la'kuqv tengx fu'jueiv nzaaux naaic. Fu'jueiv yaac zuqc tengx nzaaux, mbuo ganh yaac zuqc nzaaux. Liuz se gorngv aengx buatc mbuo nyei hmuangv doic maaih haaix dauh dongh wuov zingh gaeqv cuotv haaix ndau se tengx mangc jienv deix oc, laanh zorng laanh aqv. Weic mbuo haih taaih Ziouv yiem mbuo ziangh naaiv seix nor, diqv dien fai fingx sic mv baac longx nyei mv baac dongh mueic se mv zeiz daan nzangc hmien nor, hnangv naaic nor mbuo zuqc mba'nziu gaux naaiv yaac tengx duqv mbuo camv nyei oc. Hnangv naaic nor, gunv jangc sieqv yaac fih hnangv nyei dongh naaiv nor, mbuo daaih gorngv sieqv oix nzueic hnangv, jangc mv baac oix nzueic lorqc, mv baac ninh mv gorngv hnangv oc, liuz mv hnangv mbuo nor za'gengh hietv hnyouv hnangv. Hnangv naaic nor laanh tengx jienv laanh, liuz naaiv hnamv daaih hnangv nor mbuo gauh haih sung deix nyei aqv. Naaiv se longx nyei. Aengx maaih haaix nyungc oix aengx taan fai aengx oix jaa diqv dien nyei fai i dauh? Maaih oc. Maaih naaiv laengz zingh camv, ih muonz buatc camv dauh mienh nyei, da'liuz dorh jienv camv dauh mienh daaih nyei. Zengc laaix doix daaih nzuonx biauv aqv. Yaac za'gengh a'hneiv oc, mbuo caux jienv yietc zungv yiem naaiv. Maaih deix mienh gorngv haiz qiex mv buatc hmien naaic, kungx zuqc haiz jienv dangh nor haiz qiex oix muangx yiem, mv baac buatc liuz mienh jienv naaic haiz zaamv nyei nyungc waac, za'gengh hnangv nor oc. Buatc liuz mienh mv baac za'gengh caux jienv yie mbuo mbienx jienv yie mbuo ndaangc hnangv naaic, zoux bun yie mbuo haiz gauh jorm deix aqv. Jiex daaih wuov nzunc nor, da'liuz mv duqv caux yie mbuo yiem oc, yie ganh caux cing naaiv yie mbuo gorngv taux yietc dauh janx-muangz. Liuz aeqv, mbuo mangc ninh nyei jauv naaic, mbuo buatc taux Ziouv Yesu nyei hnyouv, mbuo yaac buatc taux ndau wuov njaaux leiz fin-saeng caux wuov Faa^li^si mienh nyei hnyouv. Liuz, yietc dauh janx-muangz caux wuov Faa^li^si mienh nyei hnyouv zoux ziex nyungc cuotv daaih, ei wuov gorqv-mienh hnamv fai gorqv-mienh sienx nyei jauv cuotv daaih liuz, mbuo ziouc buatc gorngv laanh mienh hnamv nyei jauv se benx haaix nyungc. Weic zuqc wuov dauh sieqv dorn se benx haaix jangx zuqc mienh horngh ninh fai zorqv ninh daaih weic oix dorh ninh daaih benx yietc norm koux fai benx yietc norm nduov zuqc Ziouv Yesu zoux dorngc nyei jauv liuz, za'naaic dorh dongh waac hnamv jienv gaanv jienv zoux, gaanv jienv mbenc naaiv oix zoux taux sung nor, mv baac mbuo buatc gorngv liemh zeih hnangv naaic zoux, mv baac ninh mbuo la'kuqv ziex nyungc oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux, se gorngv ninh mbuo zorqv dauh sieqv dorn se ninh mbuo gorngv heuc nqox nyei sieqv dorn, zorqv ninh daaih weic haaix diuc yaac duqv ninh nduqc dauh sieqv dorn hnangv, yaac mv maaih dauh mienh zoux zingx nyei mienh gan jienv daaih. Fai wuov dauh m'jangc dorn jiex haaix mi'aqv, weic haaix diuc mv dorh jienv daaih oc? Weic zuqc ninh mbuo za'gengh oix nduov Yesu zoux dongh waac dorngc Yiutai Mienh nyei leiz fai dorngc Lomaa nyei leiz liuz nor, ninh mbuo hec duqv bangc hoc zorqv Yesu oc. Mv baac mbuo buatc gorngv jiex daaih wuov nzunc mbuo hoqc mv gaengh dorng, mv baac aav dangh nor mbuo aengx hoqc jienv mingh oc, mbuo mangc gaax. Se gorngv mbuo yietv gorngv taux gunv mingh aqv oc, Yesu gorngv nyei waac, mbuo yietv hnamv taux fai yietv haiz joux waac nor, mbuo nyei hnyouv hnangv deix nor fai oc. Se gorngv mbuo gorngv benx ninh maaih gunv mingh aqv caux gaanv mingh aqv yaac mv nangc fih hnangv oc. Mv baac se gorngv mbuo yietv muangx deix waac, waac-gorn fai waac-dueiv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv benx yietc joux waac benx bungx nqoi nyei waac. Se gorngv mbuo mv hnangv nor, nor mbuo mingh aqv naaic heuc haaix dauh mingh, mingh haaix zoux hnyouv ga'naaiv laeh nor. Mv baac gengh zien naaiv benx Ziouv Yesu bungx wuov dauh janx-muangz nyei waac oc, weic zuqc eix leiz se ninh mv maaih zuiz ndoh ninh aqv, mv maaih haaix dauh hoic ninh, yie ganh fai Yesu ganh, ninh gorngv ninh yaac mv hoic heuc dauh janx-muangz mingh aqv oc. Naaiv mbuo buatc gorngv dauh janx-muangz se benx yietc dauh duqv zipv Ziouv nyei en fai buatc taux Ziouv nyei hnamv yiem naaiv njoux cuotv ninh nyei maengc daaih oc. Naaiv dangh mbuo lomh nzoih tengx jienv koi yiem naaiv Yo^han Sou da'betv zaang, mbuo aengx daaih huotv mv dien oc, yiem wuov da'cietv yiemc jiez gorn. Weic zuqc jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv mingh taux wuov ndaangc mi'aqv, mv baac aav dangh mbuo aengx huotv deix daaih weic mbuo mv haih la'kuqv jiex daaih nyei oc. Se gorngv maaih sou nyei mv benx hnyouv oc, dangh taux jienv yie mbuo yiem naaiv muangx duqv nyei. Dangh yie doqc yiem naaiv da'cietv da'betv yiemc oc. Yo^han Sou da'betv zaang da'cietv yiemc. Wuov deix mienh maiv dingh liouh nyei naaic Yesu ziouc cau jiez daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix dauh maiv baamz jiex zuiz, gunv zorqv la'beiv zong ndaangc maah! Gorngv liuz, Yesu aengx ndoqv njiec longc buoz-ndoqv fiev ndau. Jiex daaih nor, la'baaix mbuo duqv gorngv taux naaiv nyei liuz, mbuo mangc gaax mv deix mienh naaic, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic se haaix jangx. Ninh mbuo zungv bun qangx Yesu oix zuqc hnamv fai corngh dangh ndaangc, ninh mbuo gaanv jienv dorh jienv daaih taux liuz zuei naaic jienv mingh. Ging-Sou gorngv taux ninh mv dingh liouh nyei, ninh mbuo ziangh guanh nyei mv dingh liouh nyei naaic Yesu, weic bun Yesu dau ninh mbuo gorngv zong fai mv zong oc. Weic zuqc mv deix ih joux nor, fai Yesu gorngv zong yaac daaih dorngc nyei, gorngv mv zong yaac Yesu daaih maaih zuiz nyei. Ninh mbuo se hnangv nor mv dingh liouh nyei naaic. Baac mbuo buatc nyei fai gorngv Yesu ninh cau jiez daaih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo se gorngv haaix dauh mbuo hiuv gorngv hnamv daaih mbuo ganh mv maaih zuiz nor, mbuo gunv zoux ndaangc aqv. Gunv zorqv la'beiv zong ndaangc aqv. Gorngv liuz Yesu yaac mv zuov ninh mbuo zong lorqc, Yesu aengx ndoqv njiec ndau fiev ganh nyei. Ninh fiev haaix nyungc mbuo mv hiuv, mv baac mbuo gorngv, mbuo buatc gorngv ninh mv mangc, ninh yaac mv gunv wuov deix aqv. Ninh gorngv naaiv nduqc joux waac hnangv. Liuz nor, wuov deix mv benx deix hnangv deix nor zoux nyei nyuoqc, liuz zoux bun ninh mbuo ziang naaic haiz, o, se gorngv haaix dauh mv maaih zuiz nor, mv joux waac naaiv se gorngv mbuo hnamv taux Yesu caux mbuo yiem jienv liuz, Yesu gorngv mv joux waac nor, mbuo ganh mv baac zuqc hnamv nyei nyuoqc mv joux waac. Haaix dauh mv baamz jiex zuiz fai mv maaih zuiz fai mv zoux dorngc jiex nor, gunv zorqv la'beiv zong ndaangc oc. Naaiv se jiex daaih nyei mbuo gorngv taux nyei yaac maaih nyungc dorngx nyei. Liuz mangc gaax, ga'liuz meih gorngv jiex daaih nyei yaac duqv, ih zanc naaiv yaac duqv oc. Naaiv yie buatc naaiv da'cietv naaiv gorngv se, wuov norm leiz-baaix yie mv duqv yiem, mv baac yie mingh muangx wuov, muangx caux cing gorngv mi'aqv se, se laengz zingh camv haic nor, buatc mbuo gorngv duqv longx haic nyei oc. Naaiv yie yiem mangc da'cietv wuov gorngv se wuov deix mienh aah, maiv dingh liouh nyei naaic nor oc, mbuo buatc naaic nyei waac naaic mbuo jangx taux hnangv nor, fu'jueiv oc, fu'jueiv naaic maaih deix ninh mbuo naaic, ninh mbuo naaic aengx naaic aengx naaic, zoux ga'domh mienh naaic maiv noic aqv. Hnangv naaic naaiv waac naaic nyei jauv nor mbuo hnamv taux naaic maaih ziex nyungc nyei, fu'jueiv naaic mbuo gengh nyei oix hiuv yaac maaih nyei, fai ninh mbuo naaic oix cuoqv domh mienh yaac maaih nyei. Nor oc, nor mbuo buatc gorngv deix naaiv mienh ninh mbuo naaic naaiv, ninh mbuo naaic weic seix Ziouv Yesu oix bun, hnangv jangx muangx gorngv oc, ninh mbuo oix bun Ziouv Yesu zoux dorngc. Gaanv deix maah, gaanv deix dau maah, gaanv deix hnangv nor. Ninh mbuo mangc yiem wuov Ging-Sou mbuo buatc gorngv wuov butv-zoih mienh aeqv, wuov dauh maaih dauh mienh nor ninh daaih naaic gorngv, Fin-Saeng aac, maaih haaix nyungc longx yie zuqc zoux cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc nor? Ziouv Yesu dau ninh mv baac ninh zungv hnangv jangx wuov mv hietv hnyouv dau nyei waac. Hnangv naaic oc, liuz aengx maaih deix wuov zoux bieiv nyei mienh, Faa^li^si mienh naaic gaax Ziouv Yesu, Meih maaih haaix nyungc hatc maaz zoux naaiv deix jauv? Naaic ninh mbuo naaic naaic maaih ziex nyungc nyei, mbuo buatc gorngv mbuo naaic nyei waac naaic mbuo gengh nyei oix hiuv haaix nyungc. Maaih deix naaic mbuo naaic mienh naaic mbuo oix hiuv mienh za'gengh nyei zoux dorngc nyei fai, fai gengh nyei oix hiuv. Maaih deix naaic ba'laqc naaic waac ndo jiex ndaangc, naaic meih zoux naaiv maaic nyaanh mbu'ziex, meih maaih mbu'ziex nor naaic, mbuo zuqc hnamv taux deix jauv caux jienv liuz. Mv baac yie hnamv taux gorngv mbuo maaih deix mbuo naaic Ging-Sou nyei jauv naaic mbuo zuqc hnamv ndaangc. Oc, gorngv mbuo naaic naaic mbuo gengh nyei oix hiuv nyei fai? Maaih deix waac naaic ninh nyei Ging-Sou nyei jauv naaic daaih naaic mv lamh longc aqv. Maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei oc. Hnangv nor bun mbuo hnamv taux gorngv se gorngv mbuo oix naaic nyei, bun mbuo naaic liuz gengh nyei dongh wuov mbuo yaac gengh nyei oix muangx nyei. Mbuo mangc ziex nzunc nyei Ziouv Yesu dau naaic, Ziouv Yesu zungv dau mv baac mienh mv oix muangx lorqc, nor guaix oix naaic hnangv. Nor haaix zanc mbuo jangx jienv gorngv mbuo naaic Ging-Sou fai naaic hnyouv nor mbuo gengh nyei oix zuqc oc, gorngv wuov maaih hnyouv nyei oix hiuv duqv nyei gengh nyei hnangv naaic. Naaiv yie hnamv taux dongh naaic wuov jauv hnangv oc. Liuz mv baac buatc taux Ziouv Yesu, mbuo ga'jangx buatc oc, ninh mbuo qaqv naaic Ziouv Yesu gorngv ndoqv njiec longc buoz-ndoqv fiev wuov ga'ndiev ndau. Naaic yaac fih hnangv nyei gorngv mbuo mangc maaih ziex dauh mienh oix hiuv gorngv Ziouv Yesu fiev haaix nyungc oc, Ziouv Yesu fiev haaix nyungc. Gorngv mbuo mingh mangc maaih mienh fiev mv gorngv wuov nyungc, gorngv wuov nyungc, zien-zien naaiv naaic mv longc jienv gorngv Ziouv Yesu fiev haaix nyungc oc. Mv baac mbuo buatc gorngv se naaiv yiemc Ging-Sou naaiv buatc gorngv taux Ziouv Yesu hnamv mienh guangc zuiz nyei jauv, dongh wuov hlo jiex nyei jauv, mv baac mbuo kungx mingh mangc naaic hnangv. Nor se gorngv maaih deix mienh muoz-doic gorngv, Aav, Ziouv Yesu longc mbu'ndoqv fiev haaix nyungc? Hnangv naaic oc, ziex dauh maaih hnyouv zungv aqc naaic aqv. Nor bun mbuo hnamv taux yiem wuov loz-ngaengc waac, yiem wuov oc, mbuo gorngv Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh oc, longc mbu'ndoqv fiev, fiev haaix nyungc 10 diuh lingc. Se gorngv mbuo mingh mangc yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'juov zaang oc, da'cietv, da'ziepc oc, gorngv se wuov, Ziouv zorqv naaiv deix i kuaaiv la'bieiv-benv bun yie se longc ninh ganh nyei mbu'ndoqv fiev nyei waac. Naaiv gorngv mbuo aengx mangc naaiv Yo^han Sou, naaiv Yo^han Sou ninh fiev daaih naaic bun mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv se Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu se benx Ziouv. Yiem wuov Yo^han Sou da'yietv zaang da'yietv gorngv taux wuov Douz se yiem ndaangc, ndaangc aqv, dongh wuov zeix lungh zeix ndau wuov. Nor hnangv naaiv mbuo buatc, hnangv naaiv mbuo mv hiuv, mv baac mbuo buatc gorngv kungx maaih Ziouv Yesu, kungx maaih wuov Ging-Sou gorngv taux longc buoz-ndoqv fiev nyei se yiem wuov oc I^saa^laa^en buatc naaiv gorngv yie se Ziouv, Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv gorngv se benx Ziouv. Nor hnangv naaiv mbuo buatc yiem naaiv gorngv taux Ziouv Yesu longc buoz-ndoqv fiev, mbuo yie jangx taux naaiv hnangv oc, mv baac mv zeiz nyei gorngv a'leiz gorngv hnangv naaic, mv baac mbuo yie hnamv taux gorngv Ziouv Yesu oix bun mienh hiuv gorngv ninh se benx Ziouv weic zuqc gorngv taux guangc zuiz nyei jauv hnangv naaic oc. Longx nyei, laengz zingh camv aqv. Liuz mbuo mangc gaax cing buatc nyei se deix nor. Cing duqv koi qiex. Hnangv mbuo mangc wuov, hnangv mbuo mangc nor ninh, mbuo gorngv hiuv longx nyei oc. Hnangv mbuo mangc nor zeiz nyei, wuov nor naaic se daaih zeiz nyei, hnangv mbuo gorngv nor zeiz nyei, mv baac ninh fiev nyei jauv se da'liuz liuz buatc nyei longx nyei oc, gorngv jangx taux meih 10 diuh lingc. Mv baac mbuo yie hnamv taux nor ninh waac, ninh waac ndau da'liuz bun zong la'bieiv nyei mienh yiem yietc bung liuz, aengx bun zong, bun zong wuov dauh sieqv dorn yiem yietc bung liuz, mv dungx jiex ndaangc naaic liuz, bun wuov sou jienv naaic zong daic nyei, hnangv nor zong Stephen, wuov Stephen wuov oc. Yiem wuov gong-zoh wuov, mbuo mangc hnangv haaix yaac ok nyei oc. Mangc wuov ninh fiev hnyungv, mbuo hiuv duqv ninh fiev hnyungv, mv baac ninh zoux nyei jauv se daaih bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic nyei jauv naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic, naaic duqv Tin-Hungh dongh fiev lingc wuov dauh nyei. Liuz ninh mbuo oix seix zoux dorngc nor, mv baac ninh mbuo oix bun ninh caux bouc gorngv dorngc, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic lingc naaic ninh ganh cuotv daaih ninh mv haih gorngv hnyungv dorngc. Daaih hnangv mbuo jangx jienv nor, mv deix mienh dorn, dauh sieqv dorn daaih nor, ninh mbuo mv maaih, yietv daaih ninh gorngv taux, mbuo gorngv taux gorngv zuqc zong daic naaic zeiz nyei. Mose fiev daaih, Tin-Hungh bun Mose njaaux mbuo, wuov njaaux ninh mbuo Yiutai Mienh. Mv baac zuqc maaih jienv m'jangc caux m'sieqv dauh aqv, hienx dauh jangc dorn caux jienv hienx dauh sieqv dorn, ninh caux jienv maaih zorng-zengx nyei. Ninh mbuo mv maaih, ninh dorh naaiv dauh sieqv dorn daaih weic ninh mbuo oix mangc zanc, oix zoux zanc bun ninh hnangv nyei, hnangv naaic oc. Liuz mbuo gorngv taux gorngv wuov deix naaic funx jienv dorh domh zic daaih gox Yesu oc. Weic zuqc ninh mbuo zorqv jienv zoux dorngc nyei mienh se haaix jangx za'gengh bangc naaiv norm ziangh hoc zorqv duqv daaih liuz, hnamv jienv daaih taux naaiv mv zunh naaiv hnangv haaix nor yaac baac Yesu ndongc haaix yaac zuqc dau ninh mbuo. Mbuo mbuo mangc gorngv ninh mbuo ndongc haaix gorngv mbuo hnangv norm dingh liouh nyei naaic liuz, Yesu yaac haaix jangx mv guen mv goux nyei, weic zuqc Yesu mv zeiz gorngv hiuv duqv mv deix sic, yaac mv zeiz gorngv hiuv duqv dauh janx-muangz nyei aqv. Yie jangx taux nzunc baav naaic fu'jueiv cuotv caux domh mienh nqamv jienv nqamv jienv, aa maa hnangv nor nor nor, mv baac domh mienh hiuv nyei nyuoqc gorngv benx haaix nyungc liuz nor, ninh mv hiuv hnyouv taux mv deix jauv, ninh kungx hiuv duqv gorngv mv dauh mienh dorngc nyei caux meih mbuo gox yie mv deix mienh mbuo nyei zuiz naaic mv maaih haaix dauh gauh hlo, haaix dauh gauh faix nyei aqv. Weic naaiv nor ninh mv zeiz gorngv, o, oix zuqc hnangv nor nor, oix zuqc gaanv dingh njiec liuz za'gengh mangc. Jiex daaih mbuo buatc gorngv Yesu caux mv gunv caux butv-zoih mienh, lunx mienh fai caux dauh gorngv waac naaic, Ging-Sou zanc-zanc gorngv Yesu mangc jienv ninh, ninh zuqc korv-lienh haic ninh oc. Mv baac mv zuqc Yesu mv mangc ninh mbuo. Ninh hnamv daaih, Yesu hiuv nyei gorngv dauh janx-muangz nyei zuiz naaic yaac hiuv nyei, mv baac gox wuov deix mienh mv baac daaih fih hnangv nyei, mv maaih haaix dauh gorngv aengx gauh cing-nzengc fai gauh longx dauh. Weic naaiv nor ninh mv zuqc guangc jienv fai mv zuqc za'gengh longc nzengc hnyouv nyei nuqv nuqv mangc jienv wuov deix liuz caux wuov deix gorngv. Weic naaiv zoux bun wuov deix mienh ziang naaic haaix jangx liuz ninh yaac mv dau wuov deix nyei waac, wuov deix gorngv zuqc mv dingh liouh nyei naaic, zuqc hnangv haaix nor zoux, dauh la'beiv zong ei Mose nyei leiz fai, fai hnangv haaix nor zoux. Mv baac Yesu dau nyei waac se gorngv, meih mbuo haaix dauh mv baamz jiex zuiz, mv baamz jiex zuiz oc, mv zeiz gorngv baamz zuiz hlo fai faix. Mv baamz jiex zuiz naaic yiem mbuo cuotv seix taux ih zanc naaic, mv baamz jiex zuiz nyei mienh naaic maaih nyei, mv maaih lorqc. Yesu dau nyei waac se zoux bun ninh mbuo oix zuqc dingh njiec za'gengh hnamv dangh gorngv maaih haaix dauh laeh mv baamz jiex zuiz oc, camv zuqc ndongc haaix yaac maaih nyei. Weic naaiv nor, mbuo za'gengh mingh mangc waac yiem da'juov mingh wuov douc nor, mbuo ziouc buatc gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux oc. Aav dangh tov dorh liuz tengx doqc da'juov taux da'ziepc oc. Gorngv ninh mbuo haiz Yesu hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc zoqc dauh zoqc dauh nyei cuotv. Gauh gox wuov deix cuotv ndaangc, cuotv nzengc aqv. Kungx Yesu ganh yiem wuov hnangv. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn corc souv jienv wuov nyei. Yesu aengx caux jiez daaih naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Dorn aac, wuov deix mienh jiex haaix nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh dingc meih nyei zuiz? Liuz nqa'haav laai wuov 11 tov cing dingc doqc dangh oc. Ninh gorngv wuov dauh m'sieqv dorn dau, Domh Gorx aah! Maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix dauh aqv. Yesu gorngv, Yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Gunv mingh aqv, yangh naaiv jiex maiv dungx aengx baamz zuiz oc. Za'gengh mbuo buatc gorngv taux nqa'haav laai buatc Yesu gorngv nyei waac naaic haiz za'gengh haiz jangx doix jienv mbuo gorngv oc, za'gengh longx haic, benx joux waac mbuo yietv muangx liuz naaic haiz mbuo mueic haiz cuotv nyei. Naaiv za'gengh buatc taux Ziouv nyei hnamv, buatc taux Yesu nyei hnyouv oc. Mbuo mangc gaax ninh mbuo mv dingh liouh nyei hnangv nor naaic. Liuz Yesu mv dau ninh mbuo, mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, haaix dauh mv baamz jiex zuiz naaic gunv zong aqv. Eix leiz se mv dorngc lorqc, da'faanh mbuo hiuv gorngv mbuo mv baamz zuiz mbuo gunv zong, mv baac fin-saeng gorngv jienv mingh gorngv, Yesu hnangv nor gorngv liuz ninh mbuo ziouc yietc nzunc zoux dauh, yietc nzunc zoux dauh nyei cuotv mi'aqv. Mv zeiz yiem lunx nyei cuotv ndaangc oc, yiem gox nyei cuotv ndaangc. Cuotv ndaangc cuotv mingh, cuotv cuotv gau zinh naaic cuotv nzengc mi'aqv. Kungx Yesu ganh, kungx maaih wuov dauh m'sieqv dorn caux Yesu souv jienv wuov hnangv oc. Mv maaih ih zanc mv maaih dauh mienh aqv. Douc jangx gox, dorh jienv dauh m'sieqv dorn daaih gox Yesu wuov deix mienh yaac cuotv nzengc mi'aqv. Naaiv bun cing gorngv lungh ndiev mienh mv maaih haaix dauh mv baamz zuiz. Ninh mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si mienh naaiv se hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, ninh mbuo se benx nanv leiz nyei mienh. Mbuo Ging-Sou yaac haih, Mose nyei leiz naaic diuh diuh ninh mbuo hiuv nzengc. Ninh mbuo nyei buoz-seix jaang ninh mbuo yaac ndoh jienv nzengc jienv, jaang ndiev haaix ndau la'kuotv yaac naetv nzoih, ninh mbuo nyei biorngh yaac naetv jienv wuov. M'deix ziex diuh Mose nyei leiz-latc nyei. Ninh mbuo nyei gaengh zouc haaix ndau ninh mbuo fiev nzoih nzengc, ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo njaaux fu'jueiv buih mv deix Ging-Sou. Mv baac ih zanc Yesu gorngv, se gorngv haaix dauh mv maaih zuiz, mv baamz jiex zuiz nor gunv zong ndaangc. Mbuo mangc gorngv, mv deix mienh mv maaih haaix dauh yiem wuov zong aqv. Ninh mbuo zinh naaic zoux dauh zoux dauh nyei cuotv mi'aqv. Cuotv gau zinh naaic cuotv nzengc aqv, mv zengc yietc dauh aqv. Kungx Yesu ganh yiem wuov hnangv. Liuz aengx wuov dauh m'sieqv dorn yaac souv jienv wuov Yesu nyei nza'hmien mienh mv haaix. Zengc mv dauh zuiz-mienh caux Yesu dongh wuov mv maaih zuiz nyei i dauh yiem naaiv hnangv, wuov deix yietc zungv mingh nzengc mi'aqv orqc. Liuz aeqv, hnangv naaic mbuo mangc gaax, cing meih mangc taux deix dorngx meih jangx taux haaix nyungc nyei fai? Orqc, zeiz nyei, longx nyei orqc. Naaiv se zeiz nyei, ninh wuov Yesu njaaux nyei jauv daaih hnangv jangx mbuo gorngv nor, duqv ninh fiev hnyouv maiv dauh hiuv, mv baac maaih hnangv dorh liuz gorngv nor, baav ninh fiev wuov deix 10 diuh lingc daaih leiz mbuo deix nyei hnyouv gorqv jaang taux. Liuz aengx gorngv bun ninh, liuz aengx bun souv jienv bung, bun zuqc mienh souv jienv huaav bung liuz, bun meih mangc gaax, meih gengh mangc zaah liuz meih hnyouv meih mv maaih zuiz nor, meih gunv zong aqv. Weic zuqc hnangv haaix nor mbuo oix dingc mienh nyei zuiz naaic, mbuo ganh zuqc zaah ndaangc. Weic zuqc mbuo mv dungx gorngv mbuo naaic longx haic, mbuo nernh haic, mbuo mv maaih haaix nyungc dorngc, mbuo buatc ganh dauh nyei zuiz gauh hlo mbuo nyei. Se gorngv mbuo yietv zaah mangc naaic zuiz naaic benx zuiz yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ninh mv zeiz gorngv maaih domh zuiz, maaih fiuv-zuiz. Hnangv zinh ndaangc yie duqv gorngv jiex nyei orqc, liuz hnamv daaih mbuo yaac duqv haiz jiex camv dauh gorngv nyei orqc. Zuiz naaic Tin-Hungh mangc naaic ninh baengh bouc nyei mingh benx zuiz nyei, zuiz nyei zaeqv se daaih zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Ninh mv maaih domh zuiz, mv maaih fiuv-zuiz, mv maaih haaix nyungc, mv maaih nyungc bun mbuo gorngv nyungc zuiz naaiv aengx gauh longx deix, nyungc zuiz naaiv gauh aengx, nyungc zuiz naaiv aengx gauh ginx biv. Ninh mv maaih hnangv naaic. Tin-Hungh mangc naaic zuiz benx zuiz nzengc. Mv baac hlo faix se zuiz zaeqv. Zuiz zaeqv naaiv hnangv gorngv yietc nyungc zuiz se maaih nyungc nyei zuiz zaeqv, gorngv-baeqc se zuqc mienh hemx, nimc ga'naaiv se zuqc mienh mborqv, zuqc mienh dapv loh. Naaiv ninh mbuo nyei zuiz naaiv, mbuo mangc naaiv ninh mbuo hienx auv hienx nqox se ninh mbuo bun ziangx naaiv yiem Laa^wi 20 da'10 orqc. Ninh gorngv taux gorngv se gorngv haaix dauh gengh zorqv duqv dongh mv deix i dauh, i dauh hienx nqox nyei mienh orn jangc caux sieqv naaiv i dauh naaiv gengh zorqv duqv buoz, gengh mangc jienv ninh mbuo hienx doic, gengh hiuv duqv ninh mbuo hienx doic, dorh jienv daaih bun zong daic nyei, zong i dauh daic nzengc nyei. Liuz naaiv nyungc naaiv weic zuqc benx hienx auv hienx nqox nyei zuiz. Liuz zeiz nyei, ninh mbuo hienx auv hienx nqox mv baac duqv wuov dauh jangc yiem haaix aqv, mv maaih jangc niaa, hienx auv wuov dauh hienx ninh wuov dauh aqv. Mbuo hienx naaic mbuo zuqc maaih i dauh oc, mv zeiz gorngv yietc dauh hnangv. Nyungc dauh nqox naaic yiem haaix nyungc, dauh dorn naaic yiem haaix nyungc, fai dauh m'jangc dorn naaic yiem haaix nyungc, mv buatc kungx naaiv m'sieqv dorn hnangv. Nza'baav Yesu gorngv camv nyungc nyei mbuo mv hiuv weic zuqc ninh mbuo fiev nyei zoqc naaic, fiev nyei waac naaic bun mbuo buatc naaic zoqc nyei oc. Ninh nzunc bun deix mienh hnamv, o, zeiz nyei, meih gorngv Mose nyei leiz, Mose nyei leiz, Mose nyei leiz gorngv haaix nyungc? Mose nyei leiz gorngv dorh i dauh daaih nyungc, meih dungx mv maaih i dauh, maaih dauh hnangv, meih yaac mv maaih zorng-zengx. Hnangv meih zong naaic, meih mv baac maaih zuiz nyei niaa. Naaic nza'baav bun ninh gorqv jangx taux naaic nyei hnamv taux. Mbuo buatc gau se gorngv mbuo mangc longx naaiv, mbuo buatc gau se ninh mbuo weic haaix diuc gox nyei wuov deix cuotv ndaangc naaic orqc, mbuo mv hiuv nor, mv baac mbuo buatc gau se zien-zien nor ninh mbuo hiuv duqv leiz longx nyei orqc, gorngv mbuo zuqc zoux zorng-zengx. Mbuo haih benx, mbuo haih zoux zorng-zengx naaic, mbuo zuqc hnangv janx-cing gorngv zuqc buatc jienv dongh norm ziangh hoc maaih zoux jienv, zeiz gorngv buatc nor cuotv gen, baav haaix nor zoux fai nyungc nor, yaac mv haih gorngv, mv haih zoux zorng-zengx duqv. dorh zuqc buatc jienv norm ziangh hoc aqv, dongh deix aqv cingx daaih haih zong duqv. Naaiv hnangv naaic aqv. Naaiv se gorngv haaix dauh mv baamz jiex zuiz, naaiv yaac maaih bun mbuo buatc gorqv Ziouv Tin-Hungh yaac naaic gorngv se mv baamz jiex zuiz, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu zungv hnyouv ndaauv gorngv bun mbuo hnamv taux aqv. Lauh yiem mbuo nyei hietc seix nor mbuo mv baamz jiex zuiz fai mv baac aengx bun mbuo hnamv taux a'jang gorngv jaang wuov meih buatc jienv daaih i hmuangv nyei fai, buatc jienv daaih i mv zeiz i hmuangv lorqc, m'jangc dorn caux m'sieqv dorn i dauh hienx nyei fai, buatc mbuo buatc nyei fai. Naaiv hnangv naaic yaac dongh a'jang wuov hnangv lorqc, mv dungx gaengh mingh hnamv taux seix mbuo maengc aqv. Hnangv nor hnamv, hnangv nor dongh gox wuov deix nor hnamv, o, gengh mbuo mv buatc niaa. Hnangv naaic mbuo buatc lorqc ninh mbuo cuotv mingh. Liuz mbuo yie buatc nyei nyungc gorngv se maaih ziex dauh mbuo ga'naaiv duqv mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx, mv baac ziex nzunc naaic mbuo gan jienv ganh dauh mingh oc. Mbuo zuotc jienv ganh dauh mingh, mienh gorngv hnyouv mbuo guaih gorngv, maaih deix mienh gorngv daaih zungv horpc nyei, mv baac gorngv mingh gorngv daaih naaiv mv horpc deix, mv horpc deix, mv horpc deix aqv. Mbuo mv hoqc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei leiz zien-zien hnangv deix naaiv ziex dauh nyei ninh mbuo gan jienv mingh. Hnangv nor buatc gox wuov deix cuotv, naaiv mbuo aengx gan jienv cuotv aqv. Hnangv nor mbuo zuqc faix fim gorngv mbuo gengh nyei qiemx zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz hnangv naaic. Jangx taux naaiv. Zeiz nyei. Nor gorngv nqorngv-baeqc mingh haaix zoux hnyouv naaiv, waac mv bung nyei janx nyei waac nor gorngv mingh haaix dauh baac gan jienv domh mienh nyei nqa'haav nqaang mingh nor, mv benx nyungc juv yaac mv ngaatc nor. Hnangv nor, mienh gox mienh cuotv ndaangc weic zuqc ninh hiuv leiz ndaangc. Se gorngv oix zoux zuiz yaac ninh mbuo zoux ndaangc. Se gorngv mbuo yietv dorh hnyangx-jeiv daaih hlaau fai funx nor, zuiz camv jiex dorngc maac fai mv maac mbuo mv gorngv, mv baac camv jiex naaic daaih mbuo jaav yiem lauh maaih deix jaav dorngc camv nyei orqc. Hnangv nor naaiv mbuo hec duqv gorngv nyei. Ninh mbuo aengx mangc taux ndau wuov, deix mienh zoqc dauh zoqc dauh nyei cuotv yiem da'juov wuov yiemc wuov liuz, mbuo mangc gaax zengc haaix dauh nzunc, kungx zengc Yesu ganh yiem wuov hnangv. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn corc souv jienv wuov nyei. Bun cing gorngv, dongh wuov Yesu gorngv mbuox haaix dauh mv baamz jiex zuiz duqv zorqv la'bieiv dong, ninh mbuo cuotv nzengc. Bun cing gorngv ninh mbuo yietc zungv benx baamz zuiz nyei mienh, maaih zuiz nyei, ninh mbuo benx baamh mienh. Mv zuqc maaih haaix dauh yiem naaic, kungx zengc wuov dauh m'sieqv dorn dongh ninh benx zuiz-mienh. Aengx da'nyeic dauh zengc nyei se benx Yesu dongh mv maaih zuiz wuov dauh Ziouv. Liuz aeqv, ninh mbuo wuov dauh m'sieqv dorn souv jienv Yesu nza'hmien, ninh mbuo mv zeiz gorngv juangc bung souv jienv. Bun cing gorngv kungx maaih Ziouv Yesu dongh wuov cing-nzengc jiex wuov dauh haih caux zuiz doix-dekc. Mv maaih haaix dauh haih maaih doic souv norm dorngx. Mv maaih haaix dauh maaih doic gorngv aengx caux wuov dauh m'sieqv dorn daaih sux fai aengx caux Yesu gorngv haaix nyungc fai aengx lorz haaix nyungc jauv daaih gox. Zengc Yesu ganh dingc zuiz nyei jauv, gorngv mienh maaih fai mv maaih, mienh nyei zuiz hnangv haaix nor naaic, kungx Yesu maaih leiz hnangv, ganh dauh mv maaih leiz. Mv gunv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix oix zoux mv baac liuz nor, zoux mbuo yie jangx taux gorngv mbuo mienh naaic ziex nzunc mbuo oix zoux gorngv Tin-Hungh nyei gong aqv. Mv zeiz zoux gorngv fu-sux nyei gong oc. Oix zoux Tin-Hungh nyei buonc aqv. Tin-Hungh dingc mienh nyei zuiz hnangv, mbuo mienh maiv leiz dingc. Ging-Sou gorngv camv yaac mbuo maiv leiz dingc mienh nyei zuiz. Mv baac mbuo naaic oix zoux gorngv Tin-Hungh nyei gong, oix tengx Tin-Hungh dingc mienh nyei zuiz. Oix tengx Tin-Hungh zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov. Mv baac gengh zien aac, se gorngv Yesu gorngv mbuo haih zoux, mbuo haih dingc nor, mbuo ganh zoux nor, mbuo maiv haih zoux lorqc. Mbuo mangc gaax mv deix nanv leiz nyei mienh yietc zungv zoux hlo nyei mienh, maiv maaih haaix dauh gaanv duqv souv naaiv ni. Nzunc naaiv zengc njiec nyei bun maaih Yesu caux dauh m'sieqv dorn. Hnangv naaic zuiz daaih benx zuiz. Lomh nzoih laanh benx yietc zungv duqv benx zuiz-mienh nyei mienh, maiv maaih haaix dauh haih dingc haaix dauh nyei zuiz, mbuo yie haih zorqv meih nyei zuiz, meih zorqv nyei zuiz oc. Weic zuqc zuiz se kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv, dongh wuov haih zorqv mbuo nyei zuiz mingh saax nzengc, se dongh wuov dauh Ziouv Yesu, dongh wuov ih zanc zengc njiec caux wuov dauh m'sieqv dorn souv jienv. Yesu souv jienv naaiv liuz, wuov dauh m'sieqv dorn yaac souv jienv wuov, se dongh naaiv mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu za'gengh benx Njoux Ziouv, dongh wuov njoux lungh ndiev maanc mienh liuz tengx saax mbuo nyei zuiz wuov dauh. Hnangv naaic baamh mienh laanh haih tengx laanh saax, meih haih nuqv nyei gorngv dauh maaih zuiz, mv baac meih maiv haih zoux weic zuqc zuiz nyei jauv, mbuo baamh mienh mv haih mbenc sung. Se gorngv mbuo baamh mienh haih mbenc duqv sung nor, Yesu mv zuqc njiec daaih oc. Yesu yaac mv zuqc mingh ziepc nzaangc jaax ziouc kouv. Mv baac weic naaiv, Yesu hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh naaic, yie haih nuqv duqv meih nyei dorngc, meih yaac haih buatc yie nyei dorngc nyei. Hnangv mbuo gorngv mingh lorz mienh nyei ceix tiuv aqv. Yie lorz meih nyei ceix, yie zorqv naaiv gorngv, zorqv wuov gorngv, naaic yie haih gorngv nyei. Mv baac gorngv taux mbuo haih mbenc duqv ninh jauv sung nyei fai, maiv maaih haaix dauh mbenc duqv sung oc, cuotv liuz Ziouv Yesu ganh hnangv. Mbuo buatc gaax ih zanc maiv maaih haaix dauh, kungx maaih Yesu ganh oc. Liuz souv jienv naaiv, souv jienv muangx yaac yiem jienv naaiv. Liuz mbuo mangc Yesu mv nzunc a'jang wuov deix mienh naaic Yesu, Yesu mv dau ninh waac, Yesu gorngv ganh nyungc. Ih zanc Yesu naaic wuov dauh m'sieqv dorn naaic, ninh gorngv, Dorc aah! Yiem naaiv ndau wuov 10 yiemc, Dorc aah! Wuov deix mienh jiex haaix nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh dingc meih nyei zuiz. Naaiv mbuo hnamv daaih Yesu naaic naaic se Yesu gengh mv hiuv fai gorngv deix mienh mingh haaix nzengc mi'aqv, fai deix mienh weic haaix diuc mv dingc dauh nyei zuiz. Yesu naaic nyei jauv se mv zeiz gorngv Yesu hiuv nyei, hiuv fai maiv hiuv. Yesu oix naaic weic bun dauh sieqv dorn ganh gorngv mbuox ninh gorngv, deix mienh se mv yiem aqv, liuz mv maaih haaix dauh dingc ninh zuiz orqc. Liuz mbuo mangc gaax, mbuo hnamv daaih nor hnamv taux mv deix jauv oc, dongh Yesu caux dauh sieqv dorn gorngv nyei waac. Haaix dauh taux ndaangc daaih liuz? Naaiv yie buatc oc gorngv Ziouv Yesu naaic dauh m'sieqv dorn naaic oc, weic haaix diuc Ziouv Yesu naaic ninh ndaangc nor, mbuo jangx taux se gorngv mienh naaic ninh mbuo zoux dorngc naaic ninh mbuo zungv hnyouv mun haic aqv, ninh mbuo mv haih bieqc daaih caux mbuo gorngv waac. Naaiv se gorngv mbuo buatc mbuo hiuv duqv oc, yie ganh yaac duqv buangh jiex nyei naaiv, yie hiuv duqv maaih dauh naaiv oc, ninh gengh yaac buangh zuqc jauv kouv haic. Ninh gengh yaac oix gorngv nyei, mv baac ninh gorngv cuotv, ninh oix mbuox mbuo, ninh yaac mbuox mv duqv nor, yie zuqc mingh caux ninh gorngv waac ndaangc. Mv baac yie mv zeiz gorngv mingh nuqv caux ninh nyei zuiz la'naaic gaax hnangv nor longx nyei fai, naaiv hnangv jangx bun ninh haih kuh yiem deix, buatc mbuo corc, mbuo hiuv duqv ninh nyei, ninh zoux dorngc nyei, mv baac mbuo mv zorqv ninh, mv daaih dingc ninh zuiz hnangv naaic hnamv ninh nyei naaiv hnangv nor nyei. Zanc naaic waac gorngv waac caux ninh naaiv, ninh zanc naaic aengx haih gorngv. Naaiv yie buatc gorngv dauh m'sieqv dorn corc souv jienv nyei naaiv, se gorngv mbuo mangc wuov Janx-Taiv nyei waac Ging-Sou ninh dau gorngv พระเจ้าข้า naaiv, hnangv naaic nyei a'leiz hnangv jangx wuov maaih dauh dingc meih zuiz fai? Ninh gorngv, Janx-Taiv waac oc, yie naaiv gorngv se นางทูลว่า ไม่มีเลย พระเจ้าข้า Naaic hnangv naaic, yie daaih hnamv gorngv, aeqv, daaih zanc ninh zieqv duqv Ziouv Yesu se benx haaix dauh fai? Zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu aqv, benx Njoux Ziouv dongh haih guangc ninh zuiz duqv wuov dauh. Naaic hnangv naaic weic zuqc ninh mv zeiz gorngv mv haiz jiex Ziouv Yesu nyei jauv, ninh haiz yaac mienh ziex dauh ziex dauh nyei haiz Ziouv Yesu nyei jauv. Hnangv naaic nor ninh souv jienv zuov, ninh hiuv duqv ninh se benx zuiz-mienh nor, dangh mbuo buatc naaic gorngv ninh aqv duqv Ziouv Yesu guangc ninh nyei zuiz aqv. Liuz yie aengx buatc nor gorngv Ziouv Yesu, a'jang naaic gorngv se weic haaix diuc Ziouv Yesu caux ninh gorngv waac ndaangc nor, hnangv naaic yie gorngv mbuoqc naaiv ndaangc wuov zingh. Mv benx nyungc oc. Zeiz nyei, se gorngv wuov Ziouv naaic naaic, daaih zeiz nyei hnangv dongh muangx gorngv nor, mv zeiz gorngv Ziouv mv hiuv, Ziouv oix bun ninh gorqv-jaang. Ziouv bun ninh gorqv-jaang nyei jauv se hnangv naaiv, meih zoux naaic zien maaih fai zien mv maaih naaic meih hiuv nyei. Ninh gorngv taux mbuo dauh sieqv dorn nyei aqv. Meih gengh duqv hienx nqox caux meih mv duqv hienx nqox naaic meih ganh hiuv nyei nyei aqv. Mv zeiz gorngv zuqc mienh daaih gorngv meih hienx nqox, naaic meih ganh nyei zuiz meih zoux naaic meih bingx, meih aengx ganh hiuv duqv meih zoux dorngc nyei. Mienh muoz-doic maaih deix mbuo zoux zuiz naaic mbuo oix bingx mv bun mienh hiuv, mv baac meih hiuv nyei orqc, meih bingx mv duqv meih ganh, mbuo bingx mv duqv. Cingx yie cing dorngh zoux zuiz naaic yie bingx mv duqv yie ganh, yie ganh hiuv nyei. Mv gunv yie mingh mbuox deic-bung mienh, naaiv yie mv zoux lorqc, yie mv zeiz hnangv naaic gorngv lorqc, yie mv zeiz hnangv naaic gorngv niaa, mbuo oix tuix zeih fai? Mbuo maiv oix nyiemc fai? Mv gunv naaic baac, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic gox mbuo nyei, mbuo hiuv nyei nyei. Naaiv ninh naaic naaic ninh bun dauh sieqv dorn ganh zaah taux ninh ganh nyei. Zaah taux ninh ganh, meih gengh duqv zoux zuiz nyei fai? Mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv zorqv, ninh mbuo zorqv mv duqv wuov dauh m'jangc dorn, dongh wuov ninh gorngv meih hienx wuov dauh ninh zorqv mv duqv. Aeqv, liuz hnangv naaic ninh mbuo zungv haih dingc zuiz meih aqv. Meih ganh nyei meih mangc gaax, meih mangc gaax mv deix mienh naaiv hnangv naaiv ninh bun ninh gorqv-jaang taux ninh ganh aqv. Nzunc baav se gorngv ninh gorngv zien nor, mbuo mangc nor nzunc baav ninh ganh zungv hiuv duqv gorngv, mv deix mingh nzengc mv baac yie hiuv duqv yie zoux dorngc nyei niaa, hnangv naaic liuz mbuo zaux mingh ganh yiemc orqc, mingh dieh yiemc orqc. Weic zuqc naaiv se naaic yietc diuc se bun ninh gorqv-jaang taux ninh haaix dauh. Wuov deix mv haih dingc meih nyei zuiz mv baac meih haaix dauh hnangv naaic orqc. Laengz zingh camv. Mbuo buatc gorngv mv dauh jiex muangx nyei jauv naaic yiem jiez gorn orqc, jiez gorn gorngv jienv daaih taux setv mueiz naaic. Jiez gorn naaic ninh mv maaih yietc joux waac, mbuo mv buatc ninh gorngv yietc joux waac dau yietc joux fai nzaeng joux naaic mv maaih. Taux nqa'haav laanh deix mienh zungv cuotv nzengc nyei, ninh zuqc njiec ninh yaac mv gorngv, ninh zuov ninh za'gengh sekv-sekv nyei hnamv daaih. Ninh hiuv nyei gorngv ninh zoux nyei naaic se haaix nyungc liuz horpc nyei fai mv horpc. Ninh horpc se gorngv mbuo mienh hnangv jangx da'liuz gorngv nor, ninh mv hiuv duqv gorngv Yesu benx haaix dauh nor, yie hnamv daaih ninh yaac mv kangv daaih taux naaiv. Wuov deix biaux naaic ninh gan hiuv deix mingh yaac duqv nyei orqc. Wuov deix mienh hnangv naaic yietc laanh yietc laanh nyei cuotv naaic ninh za'naaic lenz lenz gan hiuv deix cuotv mingh yaac duqv. Benx ninh oix nzaeng gorngv yie mv maaih, mbuo dorh yie daaih hnangv mv maaih zengx wuov zanc jangc mbuo zorqv duqv yietc, yie gan jienv biaux yaac duqv nyei. Fai ninh oix nzaeng yaac duqv nyei, mv baac mbuo buatc dauh sieqv dorn yietc joux ninh yaac mv gorngv. Yesu naaic haaix nyungc ninh dau wuov nyungc. Bun se gorngv ninh hnyouv naaic ninh gengh nyiemc gorngv Yesu zoux Ziouv. Liuz ninh yaac laengz gorngv ninh duqv zoux dorngc nyei. Liuz ih zanc nor mienh mv maaih haaix dauh dingc ninh zuiz aqv, mv baac ninh corc mv mingh, ninh corc souv jienv Yesu nza'hmien zoux hnyouv ga'naaiv orqc. Liuz mbuo aengx mangc gaax yiem 11 wuov nqa'haav laai orqc. Wuov dauh sieqv dorn dau, Domh Gorx aah, maiv maaih haaix dauh aqv. Ih zanc naaiv bun cing gorngv oix dingc nyei zuiz nyei mienh mv maaih haaix dauh yiem naaiv aqv. Cuotv liuz meih caux yie mbuo i dauh hnangv. Yie se benx zuiz-mienh, meih se benx mv maaih zuiz wuov dauh. Liuz eix leiz se wuov deix se lomh nzoih caux yie fih hnangv nyei, mv baac meih naaic mv caux yie mbuo fih hnangv. Wuov deix mv dingc nyei zuiz, mv baac yie yiem jienv naaiv zuov meih dingc nyei zuiz fai oc? Mbuo mv hiuv ganh sieqv dorn ninh hnangv daaih nor hnamv. Mv baac yie hnamv daaih, hnangv jangx doic liuz gorngv nor, mbuo mienh naaic se gorngv mbuo yietv zoux dorngc liuz, mbuo yietv hiuv duqv gorngv mbuo dorngc nyungc mienh, ninh laengz nyei, mv biaux nyungc mienh, ninh hnyouv za'gengh mun, ninh hnyouv yaac mau. Liuz ninh gorngv, maiv haaix dauh aqv. Liuz mbuo mangc gaax Yesu gorngv, yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Gunv mingh aqv. Yangh naaiv jiex maiv dungx aengx baamz zuiz oc. Mbuo mangc gaax naaiv, ninh zuov Yesu gorngv joux ninh fai, guaix joux ninh fai, maeqv joux ninh fai, oc, Yesu mv zoux mv deix sic. Yesu nyei seix naaic mbuo buatc gorngv mienh zoux dorngc fai maaih ndau waac maaih ziex mienh sieqv dorn, maaih ziex zoux zinh nyei mienh, maaih ziex dauh pienx mienh nyei mienh, ninh mv nuqv, ninh yaac mv maeqv wuov deix mienh. Ninh kungx maaih za'gengh nuqv jienv gorngv zaqc hemx zaqc se dongh waac njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si mienh hnangv. Mv dangh sieqv dorn, mv norm hoc naaiv benx dongh wuov ninh nyaiv jiex nyei ziangh hoc, ninh gorngv nyaiv taux ndoqv aqv. Liuz Yesu yaac mv gorngv yietc joux ninh. Yesu kungx gorngv, yie yaac mv dingc meih nyei zuiz. Wuov deix mienh mv maaih leiz dingc, yie maaih leiz dingc, mv baac yie yaac mv dingc meih nyei zuiz. Hnangv naaic meih gunv mingh aqv oc. Liuz yangh naaiv jiex jangx jienv mv dungx aengx baamz zuiz aqv. Se leiz dongh waac a'jang fai jiex daaih fai banh hnoi fai dongh naaiv nzunc fai meih baamz nyei zuiz aengx caux ganh nyungc dongh waac meih hiuv duqv gorngv maiv horpc nyei jauv naaic, meih zuqc guangc aqv. Yangh naaiv jiex meih mv dungx zoux aqv. Heuc meih gunv njien-youh nyei mingh aqv. Gunv mingh aqv naaic bun cing gorngv, se gorngv Yesu mv gorngv heuc ninh mingh nor, nziex ninh aengx souv jienv wuov nyiemv fai souv jienv wuov zuov Yesu gorngv joux ninh nyei nyuoqc. Mv baac Yesu bungx nqoi ninh liuz, Yesu bun ninh hiuv gorngv, ih zanc se maiv maaih dauh ndo meih oc, yie yaac mv kangh meih aqv, meih gunv mingh aqv, njien-youh baengh orn nyei, meih duqv bungx nqoi mi'aqv nyungc wuov. Ninh nyei maengc za'gengh hnangv jangx zorqv ninh nyei yietc norm, hnangv jangx mbuo gorngv yietc norm la'bieiv fai yietc norm domh mbong dongh wuov yiem jienv orn jienv mbuo hnyouv nyei haiz, mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux, ih zanc nor jangx bong nzengc liuz nyungc wuov. Mbuo buatc Yesu nyei hnyouv za'gengh guangc mienh nyei dorngc, caux bieqc hnyouv mienh, caux ninh zoux sic mv zaanc mienh. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu ninh gengh maaih naaiv nyungc hnyouv oc. Liuz mbuo mangc gaax cing meih buatc taux nyungc jauv. Mbuo ih zanc naaiv mbuo yietv mangc nor, aengx mangc yietc diuc oc. Mbuo mangc ninh gorngv, se gorngv dauh sieqv dorn dorngc mv dorngc naaic, maiv dauh hiuv cuotv liuz Yesu caux dauh sieqv dorn hnangv oc. Ninh se gorngv ninh gengh duqv hienx nqox nor, duqv wuov dauh m'jangc dorn dongh ninh hienx wuov oc. Mv baac weic zuqc mienh mv oix daaih naaiv, daaih hnangv nor gorngv nor, daaih naaiv daaih i wuov sic dorngh, fai daaih doix sic, fai daaih doix waac liuz, wuov dauh ninh hienx wuov dauh m'jangc dorn fai duqv wuov dauh m'jangc dorn ninh gorngv ninh hienx wuov dauh naaic mv yiem naaic, se jienv duqv zoux zorng-zengx wuov deix yaac mv yiem naaic nyei. Ninh nzunc ninh gorngv nyei waac ninh bun dauh sieqv dorn hnamv. Ninh nzunc aqv, mv baac mbuo hnamv gaax Yesu heuc deix gorngv, yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Mbuo hnamv taux naaic oc. Ninh gorngv yie maiv dingc meih nyei zuiz. Mbuo naaic, ninh fu guaix hnangv naaic gorngv joux waac, weic zuqc nzunc baav Yesu hiuv duqv ninh gengh zien zoux dorngc mi'aqv. Bun mienh muoz hnamv oc. Mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo zuqc mangc ninh nyei waac longx nyei oc. Se gorngv ninh mv dorngc nor, Yesu duqv mv gorngv joux nyei aqv. Yie ganh hnamv taux, yie ganh da'yietv mangc nor, mbuo yietv zaah Ging-Sou nor, ninh gengh zien maaih nyei, mv baac weic zuqc zorqv mv duqv buoz. Ninh hnangv naaic Yesu se gorngv, yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Ninh naaiv sieqv dorn nyei zuiz oc. Ninh nor hnangv naaic ninh gorngv heuc wuov dauh gunv mingh aqv, baengh orn nyei mingh aqv. Hnangv naaiv, yie naaiv mingh maiv dungx zoux, yie naaiv mingh maiv dungx aengx hienx. Mv zeiz gorngv hienx dauh m'jangc dorn dongh meih hienx jiex daaih wuov, liemh zungv maiv dungx mingh hienx mienh aqv. Meih mv gaengh longc naaic mv dungx mingh hienx aqv. Meih nyei zuiz naaic zuqc guangc nzengc. Liemh mbuo nyei zuiz naaic fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac. Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, guangc liuz nyungc zuiz mbuo aengx zoux nyungc zuiz, guangc liuz nyungc zuiz mbuo aengx zoux nyungc zuiz. Ziouv gorngv, yie naaiv mingh meih maiv dungx zoux jienv zuiz mingh eix leiz naaic. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv zoux yietc deix zuiz lorqc, mv zeiz hnangv naaic oc, mienh muoz-doic aac. Yie naaiv mingh mbuo zuqc zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc zaah dangh, liemh mv dungx mbienc haic baamz zuiz aqv, mv dungx liouc haic baamz zuiz. Oix zuqc bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gunv mbuo, gox mbuo, gorngv huv fai, nimc ga'naaiv fai, pienx mienh fai, lorz waac daaih zoux sic hoic mienh fai, lorz jauv zoux daaih hoic mienh, haaix nyungc zuiz yaac baac, mv dungx baac baac nyei mingh zoux aqv. Nyungc hiuv duqv naaic mbuo zuqc maaih jauv daaih tengx mbuo gorngv dangv jienv bun mbuo gorngv, o, naaiv yie oix zoux gorngv ei nyei fiem-jei, ei yie baamh mienh nyei orqv eix, ei yie cing dorngh nyei hnyouv naaiv gengh oix zoux taux hnyouv nqaai. Mv baac o, cing dorngh aengx mangc dangh, cing dorngh meih ganh gunv meih nyei maengc fai Singx Lingh gunv meih nyei maengc? Se gorngv Singx Lingh gunv meih nyei maengc nor, meih zuqc bun zoux nyei nyungc naaic bun Singx Lingh duqv zipv njang-laangc. Meih nyei maengc naaic, yie Ziouv gorngv, meih caux yie daic caux yie nangh, meih ziangh nyei maengc naaic, yie ziangh jienv, yie ziangh jienv yiem meih oc. Ziouv ziangh jienv yiem mbuo nyei, mv zeiz mbuo ganh aqv, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo, ninh gauh dorh ninh bun nziaamv daaih maaiz mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh gorqv-mienh naaic, ziangh weic Giduc yaac benx ziangh, mv zeiz gorngv weic Giduc hnangv, mv baac weic zuqc Giduc ziangh jienv yiem mbuo gu'nyuoz nyei. Hnangv nor naaic mbuo zoux nyei sic naaic mv zeiz haih zuqc bieqc mengh taux Ziouv Giduc, weic zuqc ninh ganh hnamv haic mbuo, ninh daic weic mbuo niaa. Hnangv naaic mbuo zoux nyei sic naaic mbuo zuqc faix fim. Zoux gorngv yie zoux naaic yie oix zoux gauh lorqc, ei nyei baamh mienh hnyouv naaic oix zoux gauh lorqc, gengh haiz baamh mouc mv duqv taux, gengh duqv ninh ndopv nqaai nzengc, duqv ninh taux ninh mbungh fim mbungh daux. Mv baac zien-zien mbuo hnyouv naaiv mbuo oix zuqc gorngv bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, mv zeiz zoux buangv mbuo nyei hnyouv hnangv. Hnangv naaic oc. Zuiz zoux nyei nyungc-nyungc naaic ninh, Yesu gorngv naaic ninh mv zeiz gorngv yie naaiv mingh yietc liuz maiv dungx zoux, ninh mv zeiz hnangv naaiv gorngv mbuox dauh Saadaan, mv baac faix fim, yie naaiv mingh meih zoux nyei jauv naaic maiv dungx aengx zanc-zanc a'hneiv nyei baamz jienv zuiz mingh. Naaiv ninh mv zeiz gorngv bun dauh sieqv dorn hnangv, yaac gorngv mbuox dauh dauh mienh oc. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou oc, Ziouv Yesu gorngv maiv dungx aengx baamz zuiz oc. Ziouv Yesu mv zeiz gorngv maiv dungx aengx bun mienh zorqv zuqc meih oc, meih zoux nor gunv caux mv baac Ziouv Yesu mv zeiz hnangv naaic gorngv oc. Naaiv mbuo buatc naaiv nor, bun yie jangx taux yie ganh zuqc dingc zuiz yietc nzunc naaic gengh nyaiv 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 jiex, mv baac ih hnoi daaih mbuox mienh muoz-doic naaiv oc. Da'naaiv yie yiem wuov hoc dorngh naaic yie duqv 8 hnyangx deix dorngx naaic, yie yiem wuov hoc dorngh naaic mbuo weic zuqc nyei biauv, domh mienh biauv yiem go daaih yiem korng-laanh, yie doqc sou yiem Zingh Haiv nor, naaic zuqc yiem wuov nyanc wuov naaiv, caux wuov leiz-baaix luoqc leiz-baaix hnoi naaic mbuo nzuonx biauv duqv nyei, mv baac wuov oix zuqc taux hoc dorngh leiz-baaix hnoi wuov fin-saeng mbuox jienv mbuo oc, gorngv se gorngv haaix dauh daaih mv ndaangc wuov mv taux juqv norm leiz-baaix hnoi naaiv zuqc dingc zuiz naaiv hnangv naaic nyei. Liuz se gorngv mbuo leiz-baaix yietv wuov hnoi oc, gorngv mbuo mv duqv bieqc wuov hoc dorngh doqc sou naaiv gengh nyei zuqc mborqv juqv, juqv hnangv nor, juqv fin, juqv hnangv nor, juqv nzunc aqv. Hnangv Ziouv Yesu 33 nzunc gengh nyei kouv gau. Naaiv nzunc hnoi naaic yie mingh wuov Zingh Haiv, mingh wuov nyei doic, yie caux jienv nyei doic mingh oc. Ninh gorngv, Kuv lienh haic meih, meih mv laanh mv duqv nzuonx biauv, caux jienv yie mingh. Hnangv naaic nyei, yie caux jienv ninh mbuo mingh, mv baac wuov norm hnoi, leiz-baaix hnoi naaiv ninh mbuo oc wuov maaih deix jauv domh mienh la'nyauv nzaeng jaax ziouc mv dorh fu'jueiv nzuonx naaic, ih zanc hnamv aqv, daaih ziangx nzuonx zuqc dingc zuiz aqv. Zeiz nyei oc. Liuz yie mbuo nzuonx taux wuov leiz-baaix yietv wuov hnoi, leiz-baaix nyeic mingh wuov hoc dorngh, fin-saeng heuc yie mbuo cuotv daaih naaic yiem wuov, mbuo yiem wuov hoc dorngh oc, hietc norm ziangh hoc naaic yietc zungv nzaeng wuov hoc saeng aqv. Yiem wuov dongh wuov mbuo gapv zunv ndaangc bieqc mbuo nyei wuov mingh doqc sou nyei qongx wuov oc, mbuo zuqc baaux wuov ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ wuov deix waac zuqc baaux naaic, yietc zungv naaic maaih 600 dauh nyei hoc saeng yiem naaic. Ninh mbuo heuc mbuo niu liuz zanc naaic, daaih sin zenx nzengc daaih nyaiv yaac nyaiv naaic, mbuo naaic oc aengx sieqv dorn naaic gengh nyaiv gauh lorqc daaih. Yangh zungv yangh jauv cuotv mv duqv wuov, mv baac zuqc cuotv yiem dorng zuangx hmien ninh mbuo. Liuz zuqc gengh nyei zuqc fin-saeng fitv juqv nzunc aqv. Mun naaic zungv hiuv duqv mun aqv, kungx hiuv duqv nyaiv aqv. Norm ziangh hoc naaic gengh haiz nyaiv gauh. Naaiv, bieqc mingh jangx duqv norm hnoi naaic bieqc mingh yiem wuov doqc sou wuov qongx naaic gengh nyei mangc haaix dauh mv duqv daaih. Hmien naaic gengh nyei mbaapv jienv wuov doqc sou nyei dieh, mv mangc haaix dauh aqv. Hiuv fin-saeng njaaux hnyouv dauh, njaaux hnyouv dauh maaih deix janx-doic gorngv, Liuz aqv, liuz aqv, daux gaux gaengh baac, liuz aqv, liuz aqv, daux gaux gaengh baac. Naaic weic zuqc mbuo yiem wuov benx sienx Yesu nyei hoc dorngh, ninh mbuo aengx daaih gorngv cuoqv mbuo hnangv naaic, mbuo zungv nyaiv gorngv mv baac hnangv nor daaih, mv baac wuov laengz zingh Ziouv lorz dauh fin-saeng gorngv, Mv dungx mingh, mv dungx mingh cuoqv ninh, mv dungx mingh muoqv ninh, sueih binc ninh hnangv naaic. Hnangv naaic oc, liuz yie se jangx duqv naaiv oc, zuqc dingc zuiz, zuqc dingc zuiz. Yie mv butv qiex bun wuov fin-saeng lorqc, weic zuqc hiuv duqv yie dorngc hnangv naaic nyei. Liuz naaiv jiex naaic mingh yie jangx jienv yaac niaa mingh, mv zuqc piatv jiex, zuqc leiz-baaix hnoi mingh haaix naaiv, zuqc leiz-baaix hnoi gaanv caux nzuonx taux yie wuov hoc dorngh ndaangc naaiv naaic oc. Yie se jangx zuqc naaiv hnangv naaic nyei. Nor zeiz nyei oc, mbuox Ziouv mbuox mbuo gorngv mbuo mv dungx mingh baamz zuiz aqv. Nor Ziouv duqv gunv mingh aqv. Nor oc, muangx bun hoc dauh gorngv gunv mingh aqv. Nor yietv haiz hnangv nor, yie haiz haeng nzengc nyei hnyouv naaic. Mbuo haiz fu'jueiv oc, fu'jueiv maaih deix naaic ceu mingh wuov, mingh naaiv taux ziangh hoc duqv mingh aqv, taux ziangh hoc mingh aqv, taux ziangh hoc mingh naaic, mbuo gengh nyei a'hneiv haic aqv. Liuz naaiv nyei a'leiz se duqv bungx nqoi. Maaih ziex nzunc oc, Ziouv mbuox gunv mingh aqv. Mv baac ih hnoi bun mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix lauh, mbuo se gengh nyei duqv bungx nqoi nyei fai? Maaih ziex dauh nyei maiv maaih baengh orn, Yie buatc maaih deix mienh fiev Facebook gorngv yie maengc naaiv doh naanc haic, yie mv duqv cuotv seix zungv gauh yaauc jiex hnangv nor. Maiv gunv nor sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh haic, weic haaix diuc mbuo gengh mv maaih baengh orn orqc? Nor mangc gaax mbuo gengh nyei duqv bungx nqoi mi'aqv fai? Naaiv hnangv naaiv Ziouv Yesu ninh hnamv haaix dauh dauh yie buatc, Ziouv Yesu hnamv haic wuov deix dongh wuov oix daaih hoic Ziouv, Ziouv yaac bun qangx ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv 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 gorngv, Ziouv Yesu yaac zuov jienv ninh mbuo, bun qangx ninh mbuo mv gorngv haaix nyungc. Ziouv Yesu ndoqv njiec, njiec ga'ndiev, ngamv njiec ga'ndiev mingh. Naaiv yaac aengx jangx zuqc gorngv dauh naaiv ninh, m'sieqv dorn naaiv zuqc mienh zorqv ninh daaih gorngv ninh baamz zuiz nor, ninh gengh nyei nyaiv haic, mv baac ninh souv jienv, ninh souv jienv yie sienx dingc gorngv ninh ndoqv jienv, ninh ndoqv jienv mangc haaix dauh aqv. Naaiv hnangv naaic Ziouv Yesu yaac caux ninh ndoqv jienv. Ziouv Yesu mv daan gorngv caux ninh ndoqv jienv, mv baac Ziouv Yesu aengx zoux gauh aiv ninh aqv, ngamv njiec ndoqv njiec mbuo buatc. Hnangv naaiv yie buatc naaiv kangv buatc Ziouv Yesu ninh gengh nyei hnamv haic mbuo. Nor hnangv naaiv mbuo oix zuqc gengh nyei hnamv haic Ziouv. Se gorngv haaix dauh bieqc hnyouv gorngv Ziouv duqv bungx meih mi'aqv, bungx nqoi meih mi'aqv, nor meih duqv bungx nqoi mi'aqv. M'dauh ninh gengh nyei maaih hnyouv hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih hnyouv oix zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv naaic. Se gorngv mbuo yie hnamv daaih dangh sieqv dorn naaic dongh wuov ninh zuqc mienh zorqv daaih nyei ziangh hoc nor, wuov deix gorngv dorh mingh Yesu wuov, dorh mingh Yesu wuov nor, ninh nyaiv nyei, mv baac yie hnamv daaih ndo nyei dorngx ninh hiuv duqv Yesu naaic, hiuv duqv gorngv Yesu naaic se maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv hnamv mienh yaac guangc mienh nyei zuiz nyei. Liuz ninh nyaiv nyei ndoqv jienv daaih, daaih taux naaiv daaih ninh gengh mv ko lo, ninh yaac mv nzaeng mv daaux nzuih, mienh gorngv za'gengh mv ko lo yietc joux. Ninh horpc zuqc gorngv yietc nyungc, mv baac ninh mv gorngv. Mbuo daaih taux naaiv buatc gorngv Yesu naaic liuz ninh dau hnangv. Liuz nor Yesu gorngv heuc ninh mingh aqv, maiv gunv mingh aqv, liuz yangh naaiv jiex maiv dungx aengx baamz zuiz bun cing gorngv Yesu bungx nqoi ninh liuz mbuox ninh gorngv, meih mv zuqc souv jienv naaiv zuov haaix dauh dingc meih nyei zuiz aqv. Liuz weic zuqc yie maaih leiz nyei, mv baac yie mv dingc meih nyei zuiz. Wuov deix mienh mv dingc, yie yaac mv dingc. Liuz aeqv, yie mv dingc meih nyei zuiz. Yangh naaiv jiex mv dungx baamz zuiz bun cing gorngv Ziouv guangc zuiz nyei, mv baac Ziouv mv gorngv, o, yangh naaiv jiex diex hnoi haaix zanc dorngc haaix zanc da'nqaang lorz yie oc. Hnangv jangx mbuo ziex dauh gorngv jiex daaih nyei nor. Weic naaiv nor bun cing gorngv Yesu yaac mv zeiz a'hneiv haic dongh dauh m'sieqv dorn zoux zuiz oc. Ninh gorngv yangh naaiv jiex mv dungx zoux se bun cing gorngv, yie bungx nqoi meih mi'aqv oc. Mv baac mbuo mv dungx dorh wuov bungx nqoi nyei maengc dorh mingh zoux pa'li pa'laaix nyei sic. Hnangv naaic nor, yie hnamv daaih wuov dauh m'sieqv dorn yiem naaiv jiex mingh nor, ninh nyei maengc ninh hnamv daaih goiv yienc nzengc, tiuv aqv oc, mv hnangv loz nyei ziangh hoc aqv. Mbuo buatc gorngv haaix dauh duqv buangh Yesu, haaix dauh za'gengh gaanv duqv daaih souv Yesu nza'hmien nor, wuov dauh nyei maengc caux ninh hnamv nyei jauv naaic ninh tiuv aqv. Ninh mv hnangv loz wuov nor. Mv gunv jiex daaih ninh zoux haaix nyungc yaac baac, laaix aqc eix nyei jauv, laaix mbuo nyei loz-maengc nyei jauv, mv baac yiem mbuo yietv buangh liuz Yesu naaic, yiem Yesu yietv bungx nqoi mbuo, heuc mbuo mingh aqv. Norm hoc naaic mbuo hnangv ninh mbuo loc zanc-zanc gorngv taux ndau-waac mienh dorh ndau-waac ngongh daaih ndoh jienv ndau dongc hnangv naaic bungx bun ninh nyanc miev nzenc mingh nzenc daaih. Ninh hnangv naaic ndoh daaih ziex hnyangx yie yiem meih hnangv zanc bungx nqoi ninh, ninh daaih mv mingh haaix, nzenc jienv yiem deix dorngx oc. Jiex mingh jiex daaih hnangv naaic nor, Yesu se daaih zuqc gorngv gunv mingh aqv. Mv zeiz hnangv nor, yie hnamv daaih ninh yaac souv jienv wuov, ninh nyei hnyouv yaac guaix jienv ninh ganh. Mv baac ninh duqv Yesu nyei waac bungx nqoi ninh se, Yesu gorngv, yie yaac mv dingc meih zuiz, gunv mingh aqv. Liuz yangh naaiv jiex mv dungx baamz zuiz gaux aqv. Naaiv se benx ninh nyei siang-maengc. Yesu yietv bungx nqoi ninh, ninh yietv mingh liuz nor, yangh naaiv jiex naaic nyungc-nyungc za'gengh goiv nzengc aqv. Naaiv mbuo buatc gorngv dauh m'sieqv dorn duqv buangh Yesu yaac za'gengh duqv Yesu nyei en camv haic oc, tengx ninh. Liuz mbuo mangc gorngv dauh m'sieqv dorn nyei maengc. Liuz mv gunv mbuo m'jangc fai m'sieqv, mbuo maaih ziex dauh se gorngv maaih mienh, mv gunv maaih mbuo dongh waac mv oix mbuo nyei mienh laaix ninh mbuo mueic jieqv mbuo fai laaix ninh mbuo oix zoux haaix nyungc bun mbuo, zoux doqc mbuo, mv baac da'faanh laaix ninh mbuo nyei jauv dorh mbuo daaih hiuv duqv Yesu, naaiv se benx nyungc longx haic nyei jauv oc. Weic bun mbuo nyei maengc za'gengh duqv bungx nqoi daaih liuz, yangh naaiv jiex mbuo mv zuqc aengx souv jienv wuov bun mienh dingc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo yaac mv zuqc aengx yiem jienv wuov loz-dorngx, mbuo duqv mingh aqv. Yesu bungx nqoi mbuo mi'aqv. Naaiv se benx yietc nyungc njoux en, yaac benx nyungc Ziouv nyei hnamv. Dongh mbuo yietv mangc liuz nor, o, dauh m'sieqv dorn, mbuo yietv mangc, mbuo mangc longx nyei, mbuo ganh doqc nor, mbuo gengh haiz mbuo ganh haiz mba'ziu dongz nyei aqv, weic zuqc ninh za'gengh haiz benx dongh wuov ninh ganh hmien doix hmien duqv buangh Ziouv Yesu, dongh wuov dieh hnoi mv dauh Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax yaac weic ninh zuiz daic, teix ninh nyei zuiz hnangv, mv baac mv dingc ninh nyei zuiz. Mv deix dingc zuiz nyei jauv, mv deix yietc dongh wuov mienh nanv jienv daaih oix zong ninh nyei la'bieiv yietc zungv naaic mingh Yesu wuov mi'aqv. Taux dieh hnoi Yesu mingh ziepc nzaangc jaax, mbuo buatc gorngv la'bieiv zong njiec Yesu mi'aqv. Qiex jiez nyei jauv, qiex jiez nyei biaav-bin hitv njiec Yesu ziepc nzaangc mi'aqv. Hnangv naaic nor, mv gunv mbuo gorngv mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, mbuo baengh orn nyei mingh, mv baac dongh mv duqv baengh orn yaac mv duqv mingh se dongh Ziouv Yesu ganh, weic zuqc Yesu ganh laengz div oc, ndaam nzengc mv dauh m'sieqv dorn nyei zuiz yaac caux jienv wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng, caux jienv Faa^li^si mienh oc. Naaiv se buatc gorngv Ziouv Yesu za'gengh hnamv haic mbuo, hnamv haic yie mbuo buo dauh yiem naaiv. caux jienv mbuo yietc zungv, caux jienv yie mbuo yiem naaiv muangx nyei mienh fih hnangv nyei oc. Ziouv hnamv mbuo dauh dauh mienh fih hnangv nzengc. Liuz haaix dauh aengx maaih haaix nyungc aengx jaa nyei fai? Mbuo mangc buatc ninh gorngv, meih gunv mingh aqv nor, naaiv se zeiz bungx nqoi, Yesu bungx nqoi mbuo nyei aqv, mbuo zoux nyei zuiz. Hnyouv nyungc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daux gaux tov Ziouv naaic, mbuo gorngv tov Ziouv guangc zuiz, Ziouv guangc nyei aqv. Mv baac meih mbuo yie daaih maaih i nyungc oix zuqc hnamv oc, meih mbuo guangc bun mbuo mbuo ganh nyei fai? Yie daaih zuqc hnamv taux yie guangc bun yie ganh nyei fai? Cing dongh aqv, meih zoux nyei dorngc naaic zeiz nyei, mienh zorqv duqv mienh hnangv naaiv, fai maaih deix Singx Lingh gox meih hnyouv hnamv dungv haapc dingc gorngv zuqc mienh zorqv duqv fai maaih ganh dauh haiz. Mv baac meih gox meih ganh naaic, meih tov Ziouv guangc meih nyei zuiz, maaih deix naaic mbuo hnyouv hnamv dorngc naaic mbuo ganh duqv caux Ziouv gorngv nyei aqv, Ziouv guangc mbuo zuiz nyei aqv. Mbuo ganh yaac zuqc guangc mbuo ganh nyei zuiz. Liuz aengx nyeic daaih, Ziouv bungx nqoi mbuo naaic, hnangv naaiv hoc dauh gorngv gunv mingh aqv naaic, mbuo a'hneiv nyei njien-youh nyei mingh aqv. Mv dungx hnamv taux mbuo nyei loz-hnoi nyei zuiz zaeqv. Haaix zanc maaih deix Saadaan naaic ninh oix nduov mbuo, bun mbuo jangx taux mbuo nyei zuiz zaeqv, ninh za'naaic hnoi-hnoi daaih nyanc gox mbuo hnyouv. Meih mbuo zoux jienv zuiz nyei mingh naaic ninh gox meih mbuo yietc nyungc oc. Mv baac dongh meih mbuo aengx hnamv taux mbuo nyei loz-hnoi nyei zuiz fai zoux jiex daaih nyei zuiz naaic ninh aengx gox mbuo naaic aengx maaih yietc nyungc kouv. Hnangv naaic mbuo haaix zanc yaac kungx haiz gorngv, o, kouv haic, kungx nzauh naaiv nzauh wuov, nzauh naaiv nzauh wuov. O, mbuo nzauh duqv nzauh duqv ziex nyungc daaih nzauh naaic mbuo yietc liuz mv duqv bungx nqoi yaac mv haih bungx laangc nyei gunv mingh. Hnangv naaic naaic, mbuo zoux nyei zuiz fai mbuo hnamv nyei jauv dongh mbuo zoux dorngc jiex daaih naaic duqv ndoh jienv, zanc-zanc ndoh jienv mbuo. Mbuo benx zuiz nyei, hnangv jangx gorngv zuiz-mienh bieqc loh wuov, hnangv wuonx jieqv norm loh nor oc, fai yietc qongx loh nor oc. Hnangv naaic bun mbuo ih hnoi mienh muoz-doic muangx nyei mienh, mv gunv meih mbuo zoux jienv zuiz mingh, mv gunv yie mbuo muangx nyei, yie mbuo naaiv mienh yie mbuo mv hiuv, mv gunv mbuo jiu-baang mv hiuv, mv gunv mbuo nqox doic mv hiuv, mv gunv haaix dauh mv hiuv, fu'jueiv hiuv, mv baac meih mbuo hiuv naaic mbuo zuqc guangc zuiz bun meih mbuo ganh. Meih tov liuz, yietv daaih zuqc tov Ziouv guangc zuiz, nyeic daaih guangc bun ganh, liuz zuqc gunv baengh orn nyei mingh. Mv dungx weic naaiv daaih aengx bun mbuo maaih you nzauh. Ninh aengx nyeic daaih meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic zuqc bungx nqoi aqv, mv dungx aengx hnamv taux oc. Hnangv naaic jangx jienv oc. Weic zuqc Ziouv gorngv gunv mingh aqv, baengh orn nyei mingh aqv, eix leiz se ninh bungx nqoi meih yaac maaih haaix dauh aengx zorqv zuiz meih. Meih yaac mv dungx zorqv zuiz meih ganh, meih yaac mv dungx bun loh jauv daaih aengx daaih nyanc meih. Naaiv benx Saadaan gorn-baeqc nduov mbuo, oix zanc-zanc bun mbuo hnangv jangx zuqc limc kaux jienv mbuo, zuqc limc ndoh jienv mbuo nor nyuoqc. Hnangv naaic oc. Bun yie jangx zuqc gorngv se Ziouv Tin-Hungh mbuox gorngv se gunv mingh aqv. Naaiv jangx zuqc Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu oc, mbuox Bide fai se gorngv wuov fa'zeic yiem jienv ninh aqv. Gorngv ninh koi naaic, yietc duqv koi nyei a'leiz se, nyei a'leiz yie gorngv nyei se wuov, se gorngv oc, mbuo buatc gorngv naaiv Ziouv Yesu, ih hnoi Ziouv Yesu duqv wuov dauh zuiz-mienh nzuonx daaih, bieqc naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz jangx taux mbuo, mbuo jiu-baang mienh, mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaic, mbuo dorh mienh nzuonx daaih lorz Ziouv fai mbuo fongv mienh cuotv hnangv naaic nyei, lengc jeiv nyei dongh wuov mienh zoux dorngc nyei mienh oc, zoux dorngc zuiz nyei jauv. Naaiv maaih dauh doic mbuox yie gorngv, O, meih naaic maaih zingh nyeic korv-lienh mienh naaic. Gorngv, Aav, korv-lienh mienh nyei zingh nyeic naaic maiv haih jiex niaa. Maaih deix maaih korv-lienh mienh nyei zingh nyeic nyei a'leiz, maaih deix naaic mbuo kungx haih hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, buatc mbuo zoux zuiz, maaih deix mbuo pun, O, mv benx hnyouv, mv benx hnyouv. Mv baac zien-zien aac, mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Mbuo buatc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu maaih hnyouv korv-lienh. Mv baac taux zuiz nyei jauv, Ziouv oix zuqc, zien yaac zuqc gorngv, oix zuqc zoux, weic zuqc, oix zuqc zoux, mv zeiz zoux ciouv, oix zuqc zien-zien nyei gorngv mbuox, mv baac gorngv longc hnamv nyei gorngv. Hnangv naaic oix weic zuqc zuiz bun mbuo zuqc mietc. Se gorngv mbuo hnamv daaih zien-zien naaic, ninh nyei zoux jienv zuiz mingh, zuiz dorh ninh zuqc daic aqv. Mv baac mbuo hnangv haaix nor haih dorh dauh nzuonx? Naaiv yie yaac kuinx mienh muoz-doic fai yie ganh nyei, yie zuotc Ziouv Yesu hnangv oc, mbuo tengx mienh mbuo mv zuqc aengx naaic mienh, mbuox mienh gorngv, gorngv mbuo, yie ganh mbuo meih mv zuqc gorngv hnyouv oc, meih mun hnyouv camv aqv. Mbuo kungx daaih daux gaux, doqc Ging-Sou, ceng Ziouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei zuiz, meih kouv naanc, ih zanc meih daaih lorz Ziouv. Nor hnangv naaiv oc, mbuo lomh nzoih daux gaux doqc Ging-Sou hnangv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo ganh. Nor hnangv nor, mbuo buatc cuotv liuz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu haih tengx zorc dauh nyei hnyouv, mv baac mbuo haih tengx dorh jauv mingh hnangv naaic oc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix zanc mbuo zorqv duqv mienh dongh wuov hiuv duqv mienh ninh mbuo zoux dorngc, naaiv mbuo bun mbuo maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo, mv baac juangc jienv mbuox ninh mbuo oc, gorngv zien naaiv se mv horpc, mbuo maiv dungx zoux hnangv naaic oc. Laengz zingh, laengz zingh Ziouv, laengz zingh mbuo yietc zungv caux jienv muangx nyei mienh. Jiex daaih wuov maaih dauh ninh naaic gaax, O, mbuo yiem naaiv gorngv waac naaic gaax yiem haaix norm guoqv naaic nyei aqv. Naaiv yie jangx daaih gorngv, O, yie mbuo mv zeiz juangc guoqv nyei aqv. Yie yiem Janx-Taiv deic-bung, daaih liuz yiem Yangh Yinh deic-bung, wuov cing yiem Meiv Guoqv naaic naaic, buo norm guoqv gapv daaih, mv baac se yiem naaiv duqv buatc hnangv yie mbuo mv ganh, mv baac mv duqv za'gengh mingh buangh jienv mienh oc. Hnangv naaic laengz zingh meih naaic daaih maaih deix ninh mbuo gorngv hiuv gorngv mbuo yiem haaix ndau nyei, siang nyei bieqc daaih. Laengz zingh mbuo oc, yietc zungv liuz hnangv daaih diex norm leiz-baaix se gorngv maaih hnyouv nor mbuo aengx hoqc nqaang daaih lomh nzoih aengx yiem naaiv hoqc Ziouv nyei waac oc. Naaiv ih hnoi naaiv tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz taux dieh nzunc mbuo aengx mv la'kuqv taux ziangh hoc daaih nqaang deix naaiv buangh oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh mbuo dauh dauh lomh nzoih naaiv caux jienv mbuo hoqc. Longx nyei oc. Liuz dongh muangx naaiv mbuo yaac mv zeiz gorngv juangc, mv juangc guoqv hnangv mbuo nyei ziangh hoc yaac mv fih hnangv oc. Yie mbuo yiem naaiv lungh hnoi maaih nyei lungh muonz dorh liuz yie lungh aanx. Hnangv naaic oc, se yie mbuo hnamv Ziouv yaac oix maaih buonc njaaux meih mbuo zungv mienh muoz-doic. Hnangv naaic nor, dieh nzunc mbuo daaih nor buatc dorh muangx caux dorh liuz oc, liuz yie aengx cuotv liuz dieh hnoi maaih qangx lorz haaix daaih maanc aengx faam bieqc lorz haaix oc. Laengz zingh mienh muoz-doic oc, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei oc.